Hello everyone, I hope you're doing well. Today, a live stream about the public live letter or letter from Producer LXX. It is live in like 10 minutes. I wanted to launch the stream before, just to get ready and stuff like that. I'm also making sure it works properly. Yeah, like that. If I do that, yeah, that's working. I'm on my main at the same time. As it is mentioned in the description of this live, sorry if there is a black screen sometimes. I have a little bug. But as it is mentioned in the description, the public live letter will be translated from the official Discord of the game, or at least the official Discord of the Reddit of the game. There is a link in the description. I have to credit them for their work, obviously. Yeah, we just have to wait. They made their test just before. Test for the microphone. Also you'll see my transition as we are waiting. Transition for my scenes on Streamlabs are from Square Enix, that's why it's Shadowbringers, as I didn't update it yet. Yep. Just 5 minutes before it launch. What to expect today? Most likely some gameplay, the trailer for the patch. We always have a trailer for the patch, so we will have that at the first in the first minutes of the stream. When they made their test for microphones, they also said that it will be a long stream, so I will be live streaming most of it, obviously. If there is a Q&A at the end, maybe I won't stream that.
Not because it is not relevant, but I mean, I like to at least stream the core of the live letter, which is the patch 6.1. It seems that it will start with the trailer actually. We'll see that in a couple of minutes now. I put some sound to the stream. I'm trying to have the live chat. Where is it? Oh, this way. I'm not used to YouTube Studio stuff. Anyway, hello everyone. So I am Qyorria, and the live should start really soon. We can expect at the very beginning of it the trailer, and then probably the core content, like a summary of what will be discussed today. They do that like usually. Oh, it's starting. 暁が解散してからというもの、ここも少し静かになりました。でも寂しくなんかないのです。皆さんそれぞれの目的のために忙しくしながらも元気に過ごされているようですから。旦那のような類いまれなる武人にこそこの地図はふさわしい。宝の地図か。進むのなら守り抜け。いつか君に送ったこの言葉は確かに立ち止まったものの物言いだったのかもしれない。ハイデリンによって14に分かたれた世界、ここ原初世界から共存世界へと渡る方法について
少しでも手がかりがあるならと調べていたのだけれど、そのものズバリなんて見つかるはずもなく、神の力を披露しよ愛しき古来を受け取るがよい。これが人の生の躍動か。さあ人の古来よ、次なる神域に足を踏みね。我は人にして神なの。Alright, that was a long trailer with a lot of details. 第70回ファイナルファンタジー14プロデューサーライブのお時間です。 So this trailer will be available in every languages. It was in Japanese for obvious reasons. So we have Yoshipi and Mobile saying hello. 70回ですよ。70回まで来ました。長いね。はい。70回という節目がちょうどこう2022年度の始まり4月1日にやってまいりました。そうですね。はい。We had a lot of details in that trailer. So we had some MSQ, some dungeon. At the end we had the what is the name? The Alliance raid, obviously, and also the Ultimate raid. はい、よろしくお願いいたします。しかしなかなかまた皆さんざわざわされてるトレーラーでしたね。うん、まあわかんないだろうでも。なんか。So the public elevator will be the part 2 of the information of patch 6.1, and we will see some live gameplay footage. まあテンション上がってきたぞみたいなコメントをいただくと結構嬉しい。見ててもねそんな感じあったんで、本当にボリュームすごいんで、はいはい、お届けしていけたらなと思ってます。はい、よろしくお願いいたします。それでは早速始めていきましょうか。そうですね。もうあんまりダラダラやってると時間深くなりそうなんで。Yoshipi is happy because players are really exciting for what's coming next after the Endwalker and so before the summary of the public elevator, we will have the date for the patch. It should be mid-April, I think. 珍しいね。それじゃないよ。まず。はい、というわけで、ファイナルファンタジー14パッチ 6.1、新たなる冒険、公開日がこちらとなっております。はい、4月12日。12th of April, so in 11 days, starting today, we will get the patch 6.1, sorry. Yeah, Tuesday, April 12, yes. They start with the date, I forgot about that. It was more or less announced already. Anyway. 表現をね、はい、よろしくお願いします。はい。はい。ということで、はい、ちょっと待ってくださいね。もう、
しょうか。動画、トレーラー OK ですか？はい、ありがとうございます。冒頭でご覧いただいた、トレーラーですけれども、公式 YouTube チャンネルの方に、全言語アップロードが完了しております。ということで、URL ご紹介し So it ましょう。 should be releasing right now. はい、こちらですね。Yep, the trailer in every languages, obviously. About the trailer. I put it at the end of the live, I think, unless I replay it. 今がいいチャンスですので、そちらをご確認いただいて、また戻ってきていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい。ということで、準備よろしければ、トレーラーに行きたいと思います。行きましょうか。はい。それでは行きましょう。トレーラーお願いします。どうぞ。音流れるかと思ったら、ずっと実機の音だった。Was that the trailer? I've put it in English language. まあ、ガラーンとね、した。It's so much quieter these days without everyone around. Yeah, obviously. Stan? I have my sources, and I know that each and every one of you is doing well and keeping busy with your endeavors. This map is the keys to fabulous riches. I'll be the king of fools to simply give it away. This map may or may not be genuine. Take heart and protect them well. Such were the words I once said to you. And here I stand, failing to live up to them. As you know, I've been researching ways to travel from the source to one of its reflections. Well, looking for hints at least. I don't expect to find a simple set of instructions tucked away in some dark corner of the library. Witness the glory of the divine. A gift of flame for our children. So this is the spirit of man. Come, mortals. Enter my realm, if you dare. So that was it for the trailer? In English this time? はい。トレーラーで見たシーンは What did we miss? 16インチの中からおさらいした後で、実機でを使いながらいくつかのコンテンツご紹介いただくということでよろしくお願いいたします。はい。そ
それでは早速参りましょうか。まずは実装項目のおさらいからいきたいと思います。はい。パワーポイントお願いします。まあ、まずは何と言っても、新たなる冒険ということで、メインクエストご注目ください。今回もたっぷり、カットシーンも非常に、豊富にですね、結構長いです。はい、ボリュームありますので、ぜひ楽しんでいただければと思ってます。はい。そしてですね。So that's a summary of what is to come with the patch. They commented a bit about the trailer, but that was not much interesting. They just said what we knew. So we'll get new MSQ, a new side quest in patch 6.1x, so not at the beginning, which is the Tataru's Grand Endeavor. A new role quest, so additional storyline to that. It's like in Shadowbringer when you finish every role quest storyline, you have a final storyline. I think that will be that. Yeah, so the side quest with Tataru will be in a smaller patch in 6.1x, as I said. They commented that the new request will be available once you finish all the ones introduced into Endwalker, as I just said. But this time, these new role quests aren't just story, but also battle-focused. The patch will be released on the 12th of April, so in 11 days. And thank you for the comment. デイリーもございます。はい。こちらちょっと後ほどでいいんだよね、実機で。はい。後ほどを紹介しようかな。はい。そして今回ですね、ヒルディブランドシリーズはですね、外伝だのなんだのって呼ばず。They commented that Tataru's quest line is not released with the patch because they don't want to mix with the MSQ. So next we have a new tribal quest on 6.15 with Arkasodara tribe quest. これはね、今後もまたヒルディし続けていくね。ヒルディ最後の挨拶とか、こうヒルディの冒険とかね。There is Hildebrand Adventures in patch 6.15 as well, but in Japanese the title is named Hildebrand is back. 渾身の我々素晴らしい。一時期お休みいただいてた分だけ渾身のヒルディになっておりますので。やばいです。楽しみです。久しぶりにね、バカかよって言っていただけるんじゃないかなと思っております。こちらも 6.15 で、公開となります。そしてこちらもサイドクエストですが、次元の狭間オメガ番外編ということで、グレンドリベレーターの頃ですね、4.x シリーズで展開していた次元の狭間オメガというレイドシリーズの後日談という形になっております。こちらもですね、相当気合を入れて、ライティングされているので、じっくり一通りの 6.1 落ち着いたあたりでじっくり読んでいただければなと思っております。なかなかいいお話というか結構深い感じになってますので、ぜひですね。そう、オメガまだthey commented about Omega Quest, so that's additional quest to the Omega storyline, which is already available for Stormblood. The quests are packed, and they say that if you didn't play Omega Reds yet, well, now is the time. And obviously we will get new custom deliveries with Ameliance Leveilleur, the mother of Alizé and Elfino. 2.0 範囲から順次、対応していくということでですね、総称として新しくコンテンツサポーター they now speak about this new part of the patch, where they previously mentioned it. They will add some trust system in Qyorria Reborn dungeons,
それに伴って And they call that the duty support ま system. だまだMMO を作り慣れてない時期ってこともあって、レギュレーション結構むちゃくちゃに作ってたものがあったんですけど、改めて結構作り直して And as it is written, it will be only the patch 2.0 dungeon, so at the release from the release of Realm Reborn, and it won't be side dungeons, so it will be only focused on main scenario quest dungeons. まあリットアティンだけじゃなくて、アシエンラハブレア戦もクエストインスタンスバトルになっており、ちゃんとラハブレアらしい戦いが待っておりますので、この辺ねぜひちょっとやってみたいなという方はですね、強くて2ゲームの一通り落ち着いたらですね、ちょっとやってみていただけると全然またちょっとイメージ違うと思うので、はい、よろしくお願いします。それに伴ってですね、メインクエストのルーレットも、今回変更が入っており、内角外角、それから独立したコンテンツになっているアルテモアウェポン破壊作戦という3つのコンテンツで、メインクエストルーレットになっております。はい。そして今日はですね、吉田さんが折れていただいたので、じゃあコンポタの実機の画面を。Yoshipi commenting about it, about the duty support system, that even if you have played it in the past, the dungeons from Realm Reborn, maybe the experience will feel refreshing if you give it a try in New Game Plus, as New Game Plus asks you for replaying the dungeons anyway. They will make a demonstration of duty support system now, so we will most likely see Yoshipi performing a dungeon from Realm Reborn with that in a couple of seconds. He's getting ready. なんか大丈夫。あれが出ない？大丈夫です。大丈夫？はい。ね。今ちょっと安全チェックをしております。いやなんかそうか、あれサスタ社が開いた時に出るのか。じゃあ大丈夫かな。はい。じゃあ画面 PC お願いします。我々のワイプも邪魔なので、はい、決して大丈夫です。So, we get a screen like the trust system, I guess? コンテンツサポーター、このコンテンツ情報の中に新たに入っております。コンテンツサポーター。まあこれをこう開いていただくと出てきます。で、コンテンツサポーターでいけるダンジョンとかコンテンツ一覧がこう並んでおります。So you get to choose your dungeon you want to perform, and you have some kind of preset of characters with you, I guess. これまで呼んでいたフェイスとちょっと違うところは、メンバーは自動的に皆さんのロールに合わせて自動的にこちらで決めますので、メンバーが入れ替わったりっていうことは少なくとも 2.0 範囲はないです。で、今まあこの新生オロゼアで、まあいきなり漆黒のヴィランズに飛ぶんですけど、ここの間はどんどん埋めていきますんで、この後のパッチで。で、漆黒のヴィランズとかになってくると、ここにメンバー Oh yeah, so that's a new screen for Twist overall. So you will get also Shadowbringer and most likely Endwalker screen as well, as you can see as you press the menus on the top of it. So Yoshipi commented, when you open the duty support system, this is the screen you will see. The difference to the trust system is that we decide the NPCs that will join you based on your role, at least for the 2.0 dungeons. When you get to Shadowbringers, there will be a small indicator at the bottom to show that you can pick the characters you want to enter the dungeon with. いいけど、じゃあもう俺がめっちゃ消せばいいな。はい、大丈夫ですよ。本当に優しいな皆さん気になっちゃった。なるほど。これだとわかる前。They just noticed their console, their debug console was visible. 大丈夫です。本当にまずいものは見てないで大丈夫です。多分大丈夫。ありがたい。で、フェイスというものは。現体の育成モードのことをフェイスと呼ぶ形になりますので、暁のメンバーの、育成ということ自体がフ
フェイスという名前に、システム名に変わりますので、よろしくお願いします。まあちょっとね行ってみたいぐらいですよね。ちゃんとね、まあそっか、変わってる ID もダンジョンもあるからさ、結構あるんですよね。トトラはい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 。そっか、噂の清掃が入った。チロッって言ってみ？全然打ち合わせ外だろお前みたいな感じだけど。The trust system will now only refer to the later stage in which you can train and level up the trust NPCs, so in Shadowbringer and Endwalker, as it was the case before. カットシーンはスキップしとこうか。暁の不術師。あ、そっか。暁メンバーたちと。暗い。でもね、だんだん、ちょっとずつでもね、マップを開けたりとかね、記録してるんですよ。あ、しまったな。話してる。キルコマンド用意しなかったですね。今、妖精か。はい。So Yoshipi used the command to kill the enemies and commented about that because he didn't ready it. So the dungeon is Totorak, and he said that it was never that looking good before. 実際広いんでしょうね。だからこう暗さも緩急をこうつけるようにしてあったりするので、結構いろんなダンジョン手を入れてますので、テクスチャーもね少々こっそり多分手入れてるんじゃないかなと。これは皆さん一旦見学に行かなきゃいけないやつです。はい、ちょっと一回実機をカメラにしちゃっていいですか。はい、じゃあ生カメお願いします。という形でですね、ぜひレベリングルーレットとかで当たっていくと思うので、確かにそうですね。はい、前にもちょっと言いましたけど、ハウケタとかはね、2ボス倒せばワープのオブジェクトが出るんで、いやデジョンのリキャストねみたいな時でも大丈夫になりましたんで、はい。すごいな。うっかり先輩風吹かしていったら様子が違うっていうことがあり得るわけ。でも逆に So about the little changes, Yoshipi commented that you will probably encounter these changed dungeons at some point in leveling roulettes. Some have minor changes, like in Oke Manor. You won't need to return after the second boss anymore. And so back to the PowerPoint. はい、ありがとうございました。ということでコンテンツサポーターシステムはこんな感じということですね。はい。はい。では続いて参りましょうか。おさらい項目です。アライアンスレイドダンジョン新たな、シリーズが今回スタートします。ミソロジー・オブあれ違う飛ばした2つと違う1ページ飛ばした早くもしくじった1ページはい何もなかったよ。 So next in the PowerPoint we get new dungeons, new trial and new unreal trial, as it was mentioned already before. ダンジョン名はもう明かさないままパッチ日を、迎えようと思いますので、まあトレーラーからなんとなく雰囲気を、まあ純粋な冒険がスタートすると思っていただければ、まあただそれだけで終わるのかな果たして14みたいなところも、ご注目いただきつつ、ですかね。そして新たな討伐討滅戦ということで拡張後の、ね、6.1 とか、まあ、5.1 とかは、まあ、大体拡張のラスボスの5区が来るぞということでですね、今回終局の戦い、これがまたね英語がかっこいいですよね。ザ・ミンストレルズ・バラード、エンド・シンガーズ・アリア。いいですな。いい、かっこいい。なんかさっきほらトレーラーでトレーラーなんかまずいことになってましたね。なんか頭ぐるぐる回っててどうしたんだろう。めっちゃ頭ぐるぐる回す。なかなか大変そうなニュアンスでした。いやーやりごたえ、挑みごたえ満点だと
思いますので、楽しみですね。ぜひ、はい、挑んでいただければと思います。はい。そして新たな言 And so they comment about the minstrel's ballad and singer's aria. So as you may know, if you finished Endwalker, obviously, the last boss of Endwalker didn't get an extreme version because it's always like that. They commented that, as always, the first major patch of extensions brings the extreme version of the last trial, and that's what Minstrel Ballad and Singer's Aria is. About the Unreal Trial, so Ultimate's Bane Unreal, there will be new rewards, and you should be thinking they are nice. And now they will speak about the new Alliance Red, Myth of the Realm Part 1. They say that we will get a sneak peek of that Alliance Red later. I believe that a major part of the trailer was about that, as we were fighting some bosses we never seen before. And about the Ultimate Duty, Dragon Song's reprise, Yoshibi thanks everyone for the wait. So there will be a new Ultimate in page 6.11, which will be 2 weeks after patch 6.1, so that's at the end of April. まあちょっとなんかね落としすぎもとは思うんですけど、ちょっとねインタビューでもいくつか触れてピックアップされてたところもあったんですけど、まあやっぱりちょっと実装直後の絶って、これまでのなんかこう実装からね時間経ってる絶とはまた一味も二味も違うというのと、まあさらにちょっと難しめだと思うんで、他の絶と比べても。なのでまあちょっとゆっくり長めにこう攻略期間を取ってですね、6.1 のいろんなコンテンツも皆さんやりたいと思うので、ちょっとまったりねゆっくり攻略するぞと。そうですね。はい。いう。About the Ultimate Duty, Yoshibi is commenting that it will feel different to the past Ultimates, and I don't want to scare people too much, but a freshly introduced Ultimate will feel a lot different to clearing an Ultimate. Long after it was released, so please take enough time if you want to tackle this content. There will be job adjustment and I will talk about it later in the public live letter. The second part of the public live letter will also have a lot of PvP content with the new PvP mode, I think, game mode. As you can see on the screen, plot sales in Imperium, Hillsguard, Residential District, Adventurer Plates, Portrait Editor, the Unending Codex, that's the image on the bottom right, and Data Center Travel in patch 6.18. 6.1 で1回リリースはしますが、ちょっとベータ版とさせてください。というのもですね、まだちょっと僕の方でですね、使い勝手を調整したい部分があってですね、6.15 を正式として、はい、いきたいんですけど、ちょっと使っていただいてフィードバックとか雰囲気も欲しいのと、まああまりにも規模がでかいんで、ちょっと一旦その実装しておかないと 6.15 が苦しくなるので、ベータ版としてこちらもですね、後ほど実機を使って。About the adventure plates and portrait editor, they worked hard on them and will release them in patch 6.1, but they will only be in beta version. They will show it later.
and they say that they have to introduce them to get feedback about them. はい、じゃあまあ後ほど、実機のご紹介も見ていただいて、皆さんも、これ触れるは 6.1 で触れるってことですか？触れます、触れます。はい。実際にプレートも作れますし、ポートレートも作れるので、まあ後ほどちょっと実機でご紹介します。はい、お願いします。そして愛用の見聞録というものがございまして、はい、ちなみにこのキャラの愛用の見聞録どうなってるの？開いてない。I think they will show something. 開いてないらしいので、まあ読み物ですね。The unending codex will be unlocked through the MSQ, so the main scenario quest of 6.1. 集めてもらうっていう感じじゃなくて、冒険をやっていくたびに光の戦士がね、ちょっと記憶力あれなんで、いろいろメモしていってるみたいなイメージでいただければ、キャラクターに出会うたびにちょっとキャラクターの項目が増えて、これまでの共に歩んできた冒険が読めるみたいな感じになっております。はい。結構ね、しっかり読み物として書いてたりするので、面白く読めるかなと思いますので、ぜひ旅のお供によろしくお願いします。そしてですね、前回ちょっと説明不足で非常にご迷惑をおかけしましたが、トピックスもたくさん出させていただきましたデータセンタートラベルがですね、And about the data center travel, so it's in patch 6.18, as I said before, which is this summer, I guess. And they are currently debugging this feature, and we'll try to make some smaller update to them. さあ、そしてその他はちょっとかわいそうではあるんですけど。So next we have some small update, New Game Plus with Endwalker. New Rodgar hairstyle. Okay, a lot of players was waiting for that. More glamour plates and location where they can be used. Ability to try on items from Final Fantasy XIV online store, that's nice. People were probably waiting for that because, well, you cannot blindly buy things. New animation for parasols. Check mark displayed on items used to obtain minions, moons, and so on already acquired. Improve market search for items used for minions and moons. Oh, we have images about Rodgar hairstyles. Oh, this one is Snow. You can get it from actually the online store. That's not bad. なるほど。そうしないと、もともと耳と頭が一体成形で作られているのが、ロスガルを実装するための仕様なので、そこを髪型を追加するならもうこうするしかないので、中に入ってるんです。なるほどね。はい。Okay. いかついけどかっこいい、なんかすごい。いっぱいある。お。ちゃんとね、ないのかって言われたんで、あった。あります。ちゃんとね、ない。すごいな。The tube hairstyle, and that's I don't remember his name, but another new hairstyle. There will be 20 glamour plates. They just say that. That's really nice. I know a lot of players waiting for that, and also, well, that's the end game. You will be able to apply any glamour plate in, well, you will be able to apply glamour plates in any sanctuary. Sanctuary is basically any village, like around Aetherytes, and so you don't have to go in the big city to do that.
エリアなんで、確かに。はい。かなりね、使いやすくなるんじゃないかなと思います。はい。そして、オンラインストア You should be saying that it will be almost everywhere you can teleport to. It's useful when you want to switch job during an end train, ご覧いただけます。 for example. で、さらに、傘に新しい待機モーションを入れてですね、ちょっとおしゃれに、傘を差してポーズを決めるみたいなことができるようになってますね。はい。あとはそのマーケット等々でですね、自分が習得もしくは登録済みの、ミニオン、オーケストリオンフなどにチェックマークがつくようになるので、はい、どれ持ってたっけ、どれ持ってなかったっけっていうのが、まあそこで一目で分かるようになるということですね。で、まあ当然その、絞り込んで検索することも可能になりますよと。まあその他にも、非常に多くの、アップデートがあるんですが、はい、一応項目としてはこれぐらい、はい、おさらいとしてはこんな感じ、ね、はいですね。ありがとうございます。ということで、ここからこれをですもう全チェックですかね。ね。You should be complaining because there are a lot of updates and he had to check everything himself. バランス調整が必要なものはもう全部終わってます。なるほど、なるほど。はい。あとはいろいろな細々としたものがいっぱいあると。So now they will talk about job adjustment. 項目をさらに掘り下げて、この先は、はい、お願いいたします。最初はこちらから。At least they didn't announce they will raise the size of the glamour dresser. It's only the glamour plate for now. の公開まであんまりね言わないようにはしてたんですけど、最近新しいプレイヤーの方も増えてきてですね、もうちょっとジョブ調整関連触れてもいいんじゃないというお声も頂戴していたので、はい、全部ではないんですけど、もちろん、ちょっと話せる部分に関してはお話ししようかなと思います。はい。では次どうぞ。はい。まあざっと出るんですけど、まずその1。はい、その1。貴公子は、もう純粋な火力素材。Sorry for the noise. So potency increase for machinist. I don't know to say that in English, to be honest. So potency of multiple action, including Heat Blast, Wildfire, and Drill have been increased for machinists. Next we have some changes for Samurai. And Ninja. パーティーシナジーのタイミングが合わないっていうところが結構ストレスっていうこともあってですね、ブンドルに今までの、騙し討ちの効果を入れて、騙し討ちは自身から対象に与えるダメージを上昇させる効果っていうふうに変わっています。Yeah, that was a weapon from Pandemonium. なので、ちょっと最初のうち手癖があるかもしれないですけど、That's weapon you get from Pandemonium Savage. でもちろん、まあ、下に書いてあるんですけど、今日話すジョブ、書かれてるジョブだけ調整するわけじゃないので、ほぼ全てのジョブに何かしら入ってます。So you should be convincing that it's not only these 3 jobs will get adjustment, but every jobs. So after Machinist, Samurai, and Ninja, there are nothing much to comment about it. Everything is on the PowerPoint. So Dark Knife will have a buff with Walking Dead effect. And it will restore HP. Okay. You will get more HP by attacking enemies while you are on Walking Dead. So after Living Dead. Interesting. Dragoon. Shorten the animation look for jump action. Okay. Less death, I guess. 節約できるようにするのと、ジャンプ系アクションを総じて 0.3 秒硬直時間を縮めたので、
Well, with 6.1, I think Pandemonium will get easier for players, so I guess that will be the time to clear for people that didn't. You have until 6.2 to clear the first part of Pandemonium anyway, if you really want to read. I'm stuck at the third stage, personally. Summoner, Searing Light will now be cast directly from the Summoner instead of Carmichael. Okay. I don't know what it is. 名前が出てこないジョブの変更もありますし、名前が出たジョブもここに書いてある以外のこともありますからっていうところは再三お伝えしますけども。はい。暗黒騎士だと So you should be commenting again about the job adjustment. There will be changes for other jobs as well, and the jobs mentioned on the sheets aren't limited to the adjustment on the sheet either. A full version will be in the patch note, which will be available on the 11th of April, most likely. ダジオブベルの内容もですね、大きく変更させていただいております。Oh, White Mage will have some buffs, that's nice. MP の消費量をヒーラー全体的にもうちょっと抑えたりとかっていうところをやってます。あとは学者なんですが、こちらもですね、野戦治療。So about Dragon, they commented that some Dragon skills will have skills repurposed and readjusted. Sorry for my English on that. To cut down button bloat and stress. Okay. They extended the effect radius for Sacred Soil for Scholar. Okay. Yeah, that's some nice buff, I guess, to adjust. Only Scholar got a little nerf for the Expedience skill, which is a sprint that is granted to everyone in the party. They divide it by 2. 大幅変更していくんだっていうところをやっているので、まあちょっと 6.2 目指しで、結構変えさせていただくことになるかなと思いますので、なるほど、ご了承いただけると助かります。で、あとはですね、全体的に低レベル帯の時の they say that they also made adjustment for lower level, so not just for level 90. 90になった時のバランスには直接影響ないんですけど、低レベル帯やってる時に暇すぎるっていうジョブにちょっとアクションの習得レベルを下げて、まあその分範囲 A の威力を下げて範囲 B も同時に使えるようにしたりとか、そういう調整はやってるんで、数字も結構変わってるんですけど、低レベル帯の方のプレイにも今回バランス調整入れてますので、そのあたりも You will learn some actions sooner on lower level, so it doesn't feel as boring playing them, but that of course results in some potency nerfs. Okay. ね、弱体、まあ今回その疾風怒涛の経緯という、なんかちょっとそれ以外にもドキドキされてる方とかちらっと見たんですけど、それらは特に、大丈夫でございます。なるほど。はい。大きなものといえばちょっとこの20秒というのを10秒させていただく。まあ赤間だとデプラスマンが 0.3 秒硬直が短くなる。硬直が短くなる系はね、結構いろんなジョブにやったので、はい、なってる。例えば忍者の祝日。They tried to reduce the animation lock a lot on Ninja and Red Mage. まあちょっと今日ご紹介できるのはこのぐらいまでなんですが、かなりのジョブにいろんな調整を。And so that's it for job adjustment on the public live letter. The full version will be in the patch note, obviously. And they say again that the changes is not only what you see on the screen, obviously. So now they will talk about the Alliance Red Myth of the Realm, which is about the 12
If you don't know, the 12 in the lore is like 12 gods that are represented by every city in the game. Some cities are disappeared, and some are not, but the 12 are some kind of gods. Beyond the primals, beyond everything, in some way. はい、のでそちらをお待ちいただければと思います。まあなんかこうタンクの範囲攻撃が前方奥義で使いづらいとかいうやつもう変えたりしてるんで、もっとこう ID でヘイトが集めやすくとか、まあなんかいろいろ手は入れてるんで、はい、お願いします。はい、ありがとうございます。では次のブロック参りましょう。続いてはこちらです。はい、ミソロジー・オブ・エオルツェアです。はい。もう一度タイトルのおさらいですが、お願いします。First Alliance Red will be called Myth of the Realm Part 1 Aglaya, as you can see on the screen. 何やらトレーラーでもそれらしい場所が映っておりましたが、And Yoshipi will give us a sneak peek to this Alliance Red. それが見つかったみたいなところから物語が始まっていくことになります。なるほど。ということで、こちらは今日は実機で、どんな場所なのをちょっとだけお見せいただきたい。心配だなそうですね。今日一の。ちょっと待ってよ。IC マスター2じゃないとダメだよね。2です。2だよね。はい。打った方がいいんだよね。打った方がいいですね。すごいな。堂々とコマンド名。スラスラ D。As always, Yoshipi is worried to show too much of the Alliance Red. He's logging probably, trying to get in it. まあでもまあ指差し確認みたいなもんです。PLL 常連の皆さんなら聞いたことあるかな。入ってたのかこれ。あれ？オンまでか。はいはい。これでちょっと待ってね。はい。今準備段階に入っております。あれなんですよ。まあ皆さんご承知の通り、まあおそらくカットシーンは見せられないだろうと。いろいろある。ちょっと見せられる場所まで移動する手順だと思います。すっごいなんかこの辺ごちゃごちゃしててキーボードがいけないんで。はい、バーン。今。輝ける新規アグライアの He is currently struggling to get in the Alliance Red, it seems. 今コンテンツに突入したところでございますけど、まだ見せられません。突入しております。ダメだな。ダメだな。突入カットしないとダメだなやっぱり。綺麗だったからお見せしたかったんだけど、ダメです。余裕でダメです。ちょっとお待ちくださいね。ちょっととある人物を奥へ押し込めるので、ちょっと待ってください。ああ、なるほどね。So they are trying to hide the spoilers, and we won't get any. They will try to hide the cutscene to get in the Alliance Red. That's why it's taking some time. 早く歩いて。おお。この声もダメだ。本当はね、ここもね、お見せしたいぐらいなんですけど、これは無理でしょ。無理でしょ。無理です。無理オブ無理。無理でしょ。はい。ちょっと待ってね。So like in お見送りしたので、待ってくださいね。ちょっと入り口に戻ります。テクテクとスタート地点へ戻っております。少々お待ちください。まあ、ポジションマーカーで飛べはいいんだろうけどね。さすがにそれはどうかと。So Marble said that like in near Reds, there are some characters at the beginning of this one, and so they try to hide them. And so we will have some images now, I think, in a few seconds. Yep. Okay, that's interesting. We are in the sky. We have some special signs on the ground.
That's the very beginning of this Alliance thread. 今のでめっちゃドキッとした。話しましたね。なんかビャーってなった。そう。そんなバカなこんなところに隠し要素だみたいな。通常のエフェクトですね。高いところにあるってことはどうせまた落下すんだろうって書いてある。お、どうなのかな？さすがベテランの非化線は違うね。確かにな。あ、お、なんだ？あ、遠くに何か小さい何かがいるな。Oh damn. どっかで見たことあるような。A big statue. Interesting. いや、これはワクワクします。この雰囲気のところで話してトレーラーのどんなね、ひどいありさまになるのやら。なんかいっぱいいろんなもの浮いてますね。そうですね。不思議なところ。新域ですか。はい。よくそんなギリギリのせい。いや、吉田さんすげえなと思って。Apparently they almost shown something. これ踏んだら終わるやつ。Okay, there's a boss in front of なぜ攻めるのか。in front of him. よし、はい。ギリギリの戦い。まあこういう感じで。And they don't want to show it. 踏んで Okay. いただきますが、まあ最初 So they show only the entrance of the Alliance thread, but not the boss. But I guess we saw some enemies from the trailer. But if you check the trailer, I think you can see some of them. 確かに。まあ実在するのとか。まあね、十二神ってまあ14に登場するさまざまな神様って結構万神だったりするじゃない。まあ万神って可能性もあるのとか。ああ、まあ確かに。うん。あとそのまあQ14からね、まあ新生から始めた方もそうですけど、オープニングでね、時代の終焉トレーラーからニュービギニングにつながっていくあたりとか、ほら惑星ダラガブを封印した時に。Yoshipi commenting that it's not all about the beauty of the instance, because he said before it was looking beautiful, but the player will touch on the 12, what they are, do they even exist, and all these questions. And yes, you can will fall down. ということで、ボス1もボス2も落ちます。はい。ボス3は落ちないけど、外に行くと焼け死にます。あ、なるほどね。まあ外はダメだ。外周はダメよ。You can fall off the arena in boss 1 and 2, but you can't in boss 3. In boss 3, you will burn to death. Interesting. いやなかなかですね。はい。凝ったギミック山盛りですんで、わーわーしていただければと思います。はい。ありがとうございます。はい。それでは続いて参りましょう。続いてご紹介するのはこちらになります。パワーポイントお願いします。ほい。有効部族クエスト。They will talk about the tribal quest now, the Arkasodara, so the elephant man from Tavner. This will be in patch 6.15, so probably in 2 months, I guess. That's the mid patch of this rotation. So usually it's like 2 months, I guess, after the beginning of patch 6.1. So maybe in June. They are in Tavner. I don't recognize place. Okay, that's a new area, that's why. 最終ではない。なるほど。はい。ちょっと進んだ段階の、アルカソーダラ族の拠点をご覧いただいております。かわいいんですよこれ。So that's not the rank you start on, but that's not the last rank either. So you don't get that at the beginning, obviously. And I guess the little animals are the amount we can get.
コミカル。あ、そこにもいる。いるの。なるほどね。どんな風にさらに育っていくのかちょっと楽しみですね。まあちょっとね、種族を超えた友情というか、そういったもの、絆とかね、そういうものをまあちょっと描いていけたらなと思って、作って。So about the story of this tribal quest line, it will be a story around the bond and friendship that overcomes tribal boundaries. That's what Yoshipi just said. And they will now show some new moons. So most likely we will see the tribal moon. That's why they go on with that. Okay, so apparently they can't show every month. マウントの画面をチェックしてみます。ああ、なるほど、なるほど、なるほどな。なるほど。こいつだけやめとくか。はいはいはい。あ、これだったら大丈夫ですね。お、切り替えで良くなったら言ってください。はい。ゲームお願いします。やっほー。どうやらマウントですね。これは Oh, that's a tribal moon, obviously. 好きな人は好きやから。ゲドリマンがすぐ近くですね。It looks good. I like it. あ、なるほどね。結構近いですよ。近いですね。飛びますよね。川だって飛ぶんだ。そうでした。だって14だもん。そうですね。みんなの思いで何でも飛ぶよ。デュナミスだわ。あ、そっか。ね。またいい要素が増えたもんですね。思いの力。はい。あ、なんかアクションがある。おお。右やか。あ、他にはですね。ほう。お。久々ですね、大型。確かに。Okay, interesting. They will show, well, the mini shown 5 months. And one was the little robot from Near Red, I think. 今日は見せていいものはお見せしますので、少々お待ちください。あ、なるほど。確かに。随分高い。よし。はい、どうぞ。ゲームお願いします。Interesting. いい感じ。コントロールと上下キーやんって言うでしょ。キーバインドしちゃってるんですよ。そうね、もうその気をいかんのじゃ。ふわりと。なんか。So this kind of model we already seen before. Yoshipi commenting there that he actually likes this one, this mount, but you can't get it from the tribal quest, you can get it somewhere else. Next we have this one that look like some kind of bird. We have a dinosaur. Oh, I don't know why, but it looks like a tribal mount this time. Something you can get from that new tribe. まあマウントはね、これで全部じゃもちろんないんだけど、まあ今回もいろんなコンテンツで、そしていや待望の出ましたよ。待望のわー飛んでるわ。Oh nice.
we can guess that at the moment. ボロっと言われたんで、なんとかしろって言われたんで、言えました。はい。やったね。ありがたい。 So they have the permission to add these pods because it is a collaboration. Yes, there is a pod mount. They will add it with 6.1. And what we see right now, it wasn't the flying. Yeah, that's nice. I wonder how we can get it, but that's really nice. なんかこう自分だけで飛んでる感のあるものってあんまりなかなかないから、この小さいものにぶら下がって飛ぶのいいですね。腕取れる？いやいや、非化線の腕力。No, that's not from Beast Tribe quests. They just show every month that we will get from 6.1 for, well, most of them. I believe there is the dinosaur on the first month they shown that will be from the tribe, but the other ones are not. And this one is, well, they wanted it before, I guess. But they wasn't able, and now they have the authorization from near Automata Producer. And usually say that this pod mount is rather easy to get. They will now show us some minions. ミニオンもこのタイミングでご紹介いただいて、あ、もう開きましたね。見せていいやつが入ってるはずです。6 minions, I guess? ちょっと待ってよ。まだ非常中です。一回さ、カメラにしましょう。うん、そうです。安全策です。安全に行こう。はい、大事大事。怖いね。リストからだと怖いね。そうです。何が飛び出すかわかんないです。ああ、なるほどね。確かに。それは安全。これでいいよね。今、ホットバーに移植しております。少々これね、これすごい好きなんだよな。どうぞ。はい。カメラじゃない。ゲームお願いします。We have a first minion, which looks like a little car, like a toy. なんかブリキのおもちゃの車なんですけど、はい。どっかで見たやつが運転してるんですよね。ねえ、皆さんどうかしてこれさ、チープさすごいこれ。これはすごい。Oh, we can't see it. ここからも見えるんだって違うんですよ。書 Okay. いてあるだけ。はっついてるっていう。That's nice, actually. I like the idea. ああ、いいですね。なんかまた不思議なデザインの何かですね。そうですね。なんかいい歩き方いいです。歩き方がかわいらしい。そしてなんとドレッドノート君が And the dreadnought, okay. よかったんじゃないかって思うんですけど。言われてみりゃそうです。ついにちゃんとあれですよ。That's a kinda hard design. タンクが防御バフ貼らなきゃって昔のね。I guess it was painted on Nero, yes. Some kind of bird now. 相手チームのね、顔を作るのうまいよね。このなんとも言えない顔がさ、確かにいい顔しておる。お主いい顔してる。マーメット感がある。We have a lot of animals as minion. これは
このサイズ感でカンガルー面白いです。しばらく見ているとね、はい、ね、なんか何かがぴょこっと飛び出したりねしてね、いいんですよ。まあまあ今はそういう気分じゃないのかな。どうやらそのようです。気になって仕方がない。It looks nice. なんだろう、そこにしか目がいかなくなる病に今全員がかかりましたよ。さあさあ、まあまあまあ、それはお楽しみにしてもらいましょう。じゃあ次のを呼び出します。はい。あ、まだゲームで大丈夫ですよ。Oh, dog. I love it. I want it. Okay. I adopt it. 手を出していくのかっていう感じでしょ。ああってことですね。よくこのポリゴン数でこれすごいですね。作ってるよなと思って。ほんとすごい。あ、こっち見た。かわいい。あ、今しかもちょっと鼻にペロっていったのはあざといです。何お前らついに犬もかみたいな。That dog looks nice too. ああ、これは見てられるやつ。そうですね。はい、犬派の皆さん、お待たせいたしました。増えましたよ。これはずるいよな。もうなんかこれだけで可愛いもんな。そうね。何これ短編映画の一シーンかなみたいな。はい、というわけで、It's really cute. マウントの一部ご紹介でございましたと。あとあれです。なんなら、ファッションアクセサリーも見ていいです。はい。なるほど。じゃあちょっと戻してもらっていいですか。一旦生カメですね。はい。 And so far, well, to answer your question, I really think that's Nero. Like you can see his red armor, blonde hair. I really think that's Nero. 何もつけてないから。まあ確かに。ちょっと待ってよ。こっちって、あ、これじゃあでもな。それダメですね。でも、でも、ありあり。あり。そうか。じゃあ。Now they will show us some new fashion accessories, so like the parasols and wings we had before. Now we get more in 6.1. I'm still proud to have the pixie wings on my main. I wonder what they will show us. あれどこ行った？妹もすげえ数になったな。あれ？ついに検索に手を出すしかやあれ。今確認しております。皆さんの見たいやつを見せるための今準備をしております。少々。あ、スペシャルか。そうか。これでいけるよね、きっと。それです。はい、サイでございます。はい。ちょっと待って。まあいいや。どうぞ。いいです。はい。じゃあゲームお願いします。はい。ファッションアクセサリーです。はい。何かいつもと様子が違うな。なんか暗い。So first a parasol for sunshade. すごい日傘感。That's what they said. Looking nice. I like how his character is holding it. そうですね。シャバシャそうですね。はい。シャバシャなんですけど、おしゃれを優先される方はそれでも。もうそうですね。日傘。ね。Oh yeah, there is also the new idol position with accessory with parasol. They show that too. Because before you had a default idle position, that's all. So now you will have different ones. 珍しい白間。So we had two parasols, now we have some glasses, I guess. That's Nero glasses. I think that's Nero glasses at least. くれないですね、これは。光投げそうですね。はい。
何食らってんのよぐらいのことを平気で言いそうな感じがしますが、はい、これで、皆さん頭装備をした状態でグラサンできますし、 That's まあこういうそのファッションアクセサリーで、I don't think that's that's spectacles, but that's classic spectacles, I think. 少なめではあるんですけど増やしていこうと思いますので、はい、まあぜひぜひこの辺もいろんなこう撮影とかにね、はい、役立ててもらえればと思っております。すごいファッションアクセサリー拡大していきますね。You should be commenting that it's not many yet, but they will add more of these so you can enjoy taking screenshots even more. はい、ありがとうございます。こんなところでといったところで大丈夫ですね。はい、で続いてですが、すげえな、この曲頭から離れなくなるね。ですね、この流れで、ですね、幻想試着のご紹介もぜひお願いしたい。なるほど。Yeah, that too. 場所移動を何卒よろしく。Now they will show us how to preview mock station items in game, オンラインストア販売品の試着機能である like the Final Fantasy XIV online store, as now you will be able to try the items before buying them. 直でその宿屋に行くのかと思ったら2段階。The feature for this preview is only available in inns. まず宿屋へ行っていただきますね。はい。まあゆっくり休めようガッハッハと。ほい。客室でございまして、でもって、はい、ここでですね、はい、まあサブコマンドにですね、はい、新しい項目として幻想試着、はい、オンラインストア That's a new option when you interact with the bed that will get you to the preview section. そろそろ私押しますよこのボタンを。はい、押して寝転がってフェードアウトするところまでは大丈夫です。はい。はいはい。次今寝るシーンが入って、寝ます。はい、寝ます。コロコロコロ。は。いやもう素晴らしいね。で、ちょっと待って、今試着画面見せるんですが、試着画面開いた瞬間にちょっと今ちょっとお見せできないものが映る手はずになっておりまして、今それを回避する。They have to hide this screen because I can't show something. So that means we will get more workstation items with 6 at 1, obviously. そうだけど、そうだけどって感じ。ちょっと見せたくなんない？いや、わかる。いつだよって言われたらなんだよ。Marble telling to Yoshipi that if he really wants to show them, then he can, because he is the boss. いいんですよ。吉田さんがいいならいいんですよ。究極的には。チラッと、チラッと。カイロス起動すれば大丈夫。I think that's なるほど。that's something that already got leaked a few months ago anyway. Yeah. We saw that. Well, I saw that before. ちょっと一回戻してくれるかな。お前めんどくせえなって。そうですね。So that was a bit of a leak of something that will come in the official store. A 5 item outfit. はいどうぞどうぞ。はいゲームお願いします。青いんだよ。データが乗ってっからな、いろいろ。So now they really show the feature. こういうそのまあモグステーションで販売されているアイテムをこう今まさに。So the feature is called Dream Fitting, and you should be commenting that it's because you are sleeping, so that's called that way. So you imagine yourself with items. So you can try the wall set on, I guess, one piece at a time. So that Yashtola's
would fit. まあ、こういった形でご自身のキャラクターで、できますし、まあ、実際ここから、いつもの、キャラクター UI をさらに開いて、装備試着をして今装備してるものに組み合わせるっていうことも、まあ、できるので、なるほど。まあぜひそうやって使いこなしていただけると、よろしいんじゃないかしらと。ここのプレビューだけが全てじゃなくて、あれどう呼び出すんだっけ。あ、そうか。You can open the visual inspection screen and combine it with gear you are wearing right now to preview how it looks together. You should be saying there is too much things he can't show people. Like if he clicks on the wrong button, I think he's gonna show the things he don't have the right to. というわけで、こちらもよろしければですね、ぜひお試しいただければ思っております。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。ということで、No, they will talk about housing. I don't know if that's about housing item or location. I guess that's housing items. 続いて次のブロックに行きたいと思います。次はこちらです。どうぞ。パワポお願いします。ほい。パッチ 6.1 以降の土地販売ということでご紹介します。Oh no, that's actually plot. Okay. So housing plot says from patch 6.1. So they remind us that there is an explanation on Bloodstone about how it works, how the lottery system works. まずパッチ 6.1 では、エンピレアムだけじゃなくて、すべてのハウジングエリアの全区画は抽選販売に設定させておいていただいてます。で、パッチ 6.1 で新たにその全区画に関してなんですけど、FC 向けの土地というのを多めに、ご用意させていただいております。So all wards in all residential districts will use the lottery system, not just each guard, all other areas as well. That was something we weren't sure about the patch, if that was only Imperium or not. And the second part, more plots, will be available for free company in patch 6.1. I guess that's something they already talked about, like they want more free company plots than personal plots. こういった形になっておりますよと。で、変更した場合は変更しますとか変更しましたっていうのをお知らせしていこうと思いますので、よろしくお願いします。はい。で、個人宅がないわけではないです。FC 向けの土地の方が多いということです。はい。So they say that the plots will not be limited to FC, but there will be more FC plots than normal one. For the lottery cycle, all wards will follow a shared 9-day cycle. So the first 5 days, when the patch come out, player can view a plot's placard and enter the lottery, receiving an entry number. で、ギルを一時的に、お支払いいただいて、抽選番号というのをあなたはこの番号ですよっていうのを受け取ります。なるほど。で、その初回スケジュールとしては、And so obviously it starts when the patch come out in the 12th of April. というふうになってます。こちらタイムゾーン、違いますので、詳細がその黄色い文字でタイムゾーン各地域出ておりますので、ご確認ください。はい。で、And also you have to pay the fees during these 5 days when you entry, and the result period, which is 4 days after the 5 first days, you will know if you won the plot or not. If you won, you can purchase it, and if you cancel, well, you get only 50% of your gels back, and if you didn't win the plot, you get all your gels back.
Also starting with 6.1, the result period, the first result period is on 16th of April. ないですね。はい、お手すきのタイミングで、吟味してですね、ご応募いただければと思います。 You should be commenting, obviously, that faster entry doesn't increase your chance of winning, so enter the lottery when it fits your schedule. 終わるとですね、次の応募期間が始まるので、 After the 4 days of result period, new lottery cycle will start. という感じで、このサイクルをずっとこう繰り返して、 So after the 20th of April. よろしくお願いします。はい。で、本当ちょっとすべての主要こと細かにここでお伝えするのはちょっと難しいので、すべてトピックスの方に先日出しましたし、Q&A としてこういう時どうなんのっていうのもご用意してありますので。You should be saying again that you should read the article on Lodestone if you want details, because they can't talk about it on this public live letter. That's not the purpose of it. また皆さんから多く寄せられる質問がありましたら、どんどん足していきますので、何かあれば公式フォーラムとかいろんなところで言っていただければ対応していきますのでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。ということでハウジング販売のおさらいです。はい。といったところで、一旦前半はこのぐらいかなというところなんでございますが、吉田さん的にあとなんか見せときたい。So that's it for the first half of the public live letter. But Yoshipi wants to show more things. So first we get gear from the new Alliance Red. まあその新しいアライアンスレイドがまあちょっと始まるということです。装備もらえる装備ですね。So that's the tank gear. It kinda looks like Eureka gear. We will see that in game, but I don't know, there is like a feeling about that. The cape is see-through. Interesting. まあこんな感じでですね、まあいろいろこうロールごとに用意して。Oh, that's nice. なるほど。で今回のこの装備シリーズのこう鎧の光り方っていうのは結構こだわってアート班もキャラ班も調整したので、ちょっとね周囲の環境光をちょっと取り込むというか、色が少しその環境によって少し白っぽくなったりとか、より黄色っぽいゴールドになったりとか、まあそんな感じでできておりますので、皆さんランダムになぜか星座をつぶやき出すっていうよくわからない。Yoshibi commented that the team worked really hard on this, so that the environment's lighting will reflect on the gear. Interesting. We have some caster now, I guess. That's kinda hard to imagine from the screen. Usually it's looking better. Next we have something different from Alliance Red Gear, obviously. これ前開きと前閉じがあるそうです。はい。すごい。That's hard to see. まあそうですね。一般風ですね。はい。But I guess that's nice. We have a new model for houses next. あとはですね。その絵強いなと思って。絵力すごい。これね。はい。これ新しいハウジングの一体成形ものですね。Oh, that's looking nice. It's like in Ilmeg Pixie Realm. I'm really looking forward for that.
結構先の計画まであるんで。これ。はいはいはい。サイズ違いですよね。うん。これすげえんだよな。おい屋根になんかぶっ刺さっとんぞみたいな。本当だ。Nice. それによってこうお菓子だね。こういう T That's some details from the same screen, from the same house design. すげえいっぱい印刷したな。すごい今日多い。Next, we have some new housing items. So that's a bed and something to... some kind of game. That's nice. あ、よく見たらこっちはベッドです。 I like the idea. そうです。まああとはこういうね。What's that? これは素敵。というわけで、 Okay. 今回も、たくさんの、おしゃれ装備やら、その報酬装備やら、ハウジングアイテムが Yeah, ございますので、 I see what you mean. ぜひね、いろんなタイプのコンテンツで、遊んでいただけると嬉しいです。はい。ありがとう。 So now they are having a break for 15 minutes. ここらで一旦 They will most likely show images 後半もね、もりもり about various stuff. 後半すごいもんな。はい、のですが、ここで一旦休憩とさせていただきまして、休憩は今からおよそ15分取りましょうかね。後半の再開は9時、日本時間で9時45分再開でいきたいと思います。そして本日の休憩の音もご紹介させていただきたいと思います。今日がたまたま4月1日だった。新年度ね。新年度。またの名をエイプリルフールでした。どうするここでさっきのパッチ実装日は分かってますよね。今日何の日だって。ちょっとみんなあまりにも信じてて俺ドキドキしてんだけどみたいなね。そういうことじゃない。そういうことじゃない。ということで今日もですね、前回に続きまして、あまりにもいっぱい They are joking about the... well, because this is the 1st of April. You should be saying, what if I tell you, that the patch date from earlier was an April's Fool? ご紹介させていただきたいと思います。ね、最近始めてくださった方はね、全然見てないと思います。ちなみにもう YouTube にはどれもこれも上がってはいるんですが、まとめていくんで改めていきたいと思います。で、この後ですね、都合1、2、3、4、都合5本のビデオを連続でご覧いただきまして、年号でいうと2010 during the break, we will get April Fool's videos from the past years combined, 5 clips in total, and they will continue at 45, so in 15 minutes. And I will myself take a little break. I'll be right back. I will let you with the images. Pioneering a new green energy alternative in transportation and bringing a truly progressive ride-sharing option to our customers on the street. We've partnered with the best scientists, engineers, and genetics experts in Japan to breed an exceptional fleet of chocobos. Our cutting-edge Chocobo app connects you to the nearest chocobo with a simple swipe. When you call on a chocobo, you can choose its color, play your favorite Final Fantasy XIV music. You can even choose to tip it extra greens. Imagine a world free of angry drivers and traffic jams. Our chocobos are essentially on autopilot. Just pop in your destination and enjoy the scenery. 弊社のチョコボは Wi-Fi 機能内蔵、自立型、そして有効的です。また環境に意外な排気ガスは一切出しません。Well, here at Chocogo, we believe the best product is always a husbandry of technology and nature.
when you see one of these birds in person, you just can't help but be touched by their power and grace. Look out for Chocogo in your city soon. And wherever you go, go green with one of our amazing chocobos. Happy riding. Final Fantasy XIV Online has always been about giving the players the most immersive MMORPG experience, but we wanted to take that immersion to the next level. We know our fans love gathering. This is when a player harvests natural resources as a miner, botanist, or a fisher. But the problem is, in order to gather anything in-game, you're restricted to your PC or console, but not anymore. Introducing Final Fantasy XIV Online Go, aka Gathering Outdoors. The players are sent the notifications to their phone. These notifications take those players to the gathering nodes in the real world. There they can meet with their friends and harvest resources just by tapping the screen. We're also working with a Japanese design company who have created a state-of-the-art accessory for the Go, which we are calling the Final Fantasy XIV Online Go Harvesting Stick. このハーベスティングスティックは単なるプラスチックの棒ではありません。この特殊なプラスチックの棒はプレイヤーのスマホを採掘用のハンマーや園芸用の斧のようなものに変えることができる収集能力を高めてくれるものなのです。 Without the harvesting stick, there is still a chance that players might fail to gather a material. But attach the harvesting stick and the success rate is maxed out. What's more, the harvesting stick can even turn your smart device into the ultimate fishing accessory. Final Fantasy XIV Online Go brings our incredible community together like never before. This is perfect for both our casual players and the more hardcore ones who love to farm. Anywhere, anytime, you can be part of the Final Fantasy XIV Online experience with the Final Fantasy XIV Online Go.
I'm back, and yeah, most of them are only in Japan. So if you don't check media from Japan, you can't see most of them. That's something. Thank you. I never seen this one. That's actually nice. That's the Star Blood one. When you go through the dungeon for the trial, I think. The nature trial. Write it out. Yeah. Magni Fantasy. Nice. Wow. What is it? Something very special. Ooh, what'd you get, hun? This is Omega. Wow.
What's it for? It's an ancient primal being of unimaginable power. It's traveled between dimensions for thousands of years. And it's a smart speaker, too. Omega, what was the score of the Warriors game last night? Games are for the weak. Combat is the only true test of victory or defeat. 114 to 98. Hey Omega, why do we have muscles? Muscles are used by organic beings to run away from battle. Why? Because organic beings are weak and fearful. Why? Because they are inferior. Why? Omega, play romantic music. Calculating. Omega? Yeah, me Sent you a too. presentation to my calendar for Friday at 11 a.m. It is 99.9% likely for your presentation to fail. In order to protect you from that tragedy, I shall delete all copies of your presentation. Undo! Undo! Are you Omega, tell me a joke. You were adopted. That's so great. That's horrible. Omega is like part of the family. Omega, turn off the TV. Engaging wave cannon. Omega by Square Enix. Oh, that's over for the clips. Still have a couple of minutes before they come back. We have I don't know what I gonna talk about in the second part. Usually that's something precise, like sometimes it was job adjustment and stuff. They should be back soon. I'm French, so from France. And that's why my English can be terrible at times. I'm trying, but yeah. はい、戻ってまいりました。第70回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りしております。ここからは後半戦ですね。はい。休憩はお楽しみいただけたでしょうか。ね、なんかいろいろやってきたなっていう感じがしましたね。はい。Thank you. 本日は、パッチ6.1コンテンツ特集パート2ということで、実機を交えていろんなものをご紹介していただいておりますが、じゃあ後半戦参りましょうか。まあそうちょっと一個ね、今休憩中にですね、皆さんの反応をちょっと見ようと思ってバーって急いでツイッター見てたらですね、まあこの放送の実機画面を見て、今日のレンジのアイコンがないと。吉田レンジをやってないんだと。
ああ、なるほど。で連中の気持ちがわからないって書いたんですけど、僕の仕事用の PC でさすがに放送してるわけじゃないのでそりゃそうだ。このなんだろう、なんだそのジョブを操作する時のアクションは結構僕の So you should be saying he was rushing for Twitter to check people reaction. People saw that he didn't add any ranged DPS on his bar. まあ僕らジョブの調整とかチェックするときは、もうなんかなんかデバコマ一発になっちゃってるんで、ごめんなさい。というわけで、まあなんかここが僕の仕事側じゃないっていうのだけご了承いただける。でもね、新しい人やっぱりね増えてるから、確かにこういうとこ気をつけていかないと。その誤解を生んでいくなって改めて思ったんで。So his answer is that he has comments when he checks jobs on balance and it's not its working screen. He wanted to make sure player knows that since they also have a lot of new players. So they talk about the new extreme trials, the mini trials, ballad. 我々がなんだもうテーブルを作ってあるアイテムレベルの今の上限値にドーン I think that's Ansinger Qyorria. I didn't know it to read. 突然あそこに僕ら自分たちでデバッグコマンドでレベルシンクとかアイテムレベルシンクをかけていろんなことをやって調整しに行く感じになってます。はい。いろいろハラハラすることがすごいね。早いな。あ、もうすごい1ビットも見逃さないぞ感がすごくありました。ありがとうございます。まあでもこういうのはね大事なんですよ。本当にこういうことの積み重ねというかがね健全な運営を生んでいくと。そしてなぜか視聴者の皆さんがだんだん開発環境に明るくなっていく。まあいいじゃないか。皆さんもね一緒に14を作ってる人たちですから。そうですね。はい。はい、ということで一瞬画面出ました。もう一回パワーポイントで一瞬ご覧いただきましょう。次のブロックは新たな極透明 So Ansinger's Qyorria. The extreme trial of the last trial of Endwalker. Main story. ちょっと待ってくださいね。いきますけど、さすがにカット準備します。ダメだろう。はい。今安全チェックを行っております。少々。I think Yoshipi will show the fight. You usually do that and dies with it. ちょっと待ってね。はい。ね、最近そうなんですよね。これ入ったらびっくりするんじゃないかな。こっから始まんの？確かに。思った。今思ったよね。He's saying that you will be surprised when you enter the instance. Saying to yourself, wait, is it where we start? 皆さんいろんな情報を見始めているところだったんですが、よし、ちょっと待ってよ。はい。We will show the game, I think. じゃあゲームお願いします。Yep. 見たことある人。まあ今回まあ行月のフィナーレクリアされた方のために、If you didn't play Endwalker, you should not watch. I forgot to say that because this is the last burst of Endwalker. もう認めんぞみたいな展開になるじゃないですか。そう認めんぞの後だと思ってください。ああ、なるほどなるほど。あの後結構もうなんか勝負はついたみたいな空気になったじゃないですか。あそこからです。So there is a lot of happening in the last boss fight of Endwalker, where the player is like, we are not accepting this. Imagine this fight to start right after that part. それはそれは。賑やかな戦いになりましょう。まあそういうことでしょ。まあだって何もないもん。何もない。ワンチャンその外周の光ってるところに触ってするのか。It seems you can fall. いやここは大丈夫です。それは大丈夫です。なるほど。
Oh yeah, he's checking if he is dying by touching the ring. It's fine. どんな戦いになりますやら。はい。さあ、はい、せっかく。わかんない。 So he's saying to look away if you didn't clear Endwalker, obviously. It's spoilery. カメラ位置高いけど、まあいいか。いや、でも高い。はい。ちょっと調整しますね。はい。はい、ゲームお願いします。はい。うん。果敢にも。 So like he usually does, he will start the fight and probably die. そうです。ラバが食らっちゃダメね。おい。結構サービスですね、今回。 There is a new mechanic in the middle, it seems. あーっと。 And he fell. なんか見たことないやつがグイーンになってドーン。よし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 。これは大サービスしました。まだ見せて大丈夫ですか？まあいいんじゃないかな、死ぬから。まあというわけで、まあほんの触りですけど、はい、もうのっけからあんなことです。結構その、はい、容赦がないので。容赦なかったですね。容赦がないですね。でなんか星のね、はい、色がついてたり、ついてなかったり。大変。忙しいです。忙しいです。そうですね。これは。ただやりごたえという意味では、はい、結構あると思ってます。で結構進捗進んでいってる感っていうのもしっかり。Recommend that the planets add different colors, or maybe they don't. Who knows? So probably a new mechanic with the planets. You will get 2 totems for each clear. So that means you need only 50 clear to get the moon, I guess. そうですね。報酬はトークン2個もらえますんで。やったね。はい。They will now show the Adventurer plates. That's a new feature that will be in beta for this patch. 次のブロックに行きたいと思います。続いてはこちらです。画面にお願いします。UCB will explain the Adventurer plates a little further using the PowerPoint sheets. So that's an Adventurer plate, I guess? You have a picture of your character and you display something. I guess you have your title, your name, the main job you can display, when you play, the purpose of your... well, for what you play, I guess. So you should be saying what you see on the screen is what we call the Adventurer plate. What you see on the left side of it is what we call the profile. あんまりしない状態にしておくこともできるんですけど、この左側の枠をプロフィールと呼んでます。はい。で、続いて、On the right side, you can see a portrait of your character. 表示されている部分、はい。このことをポートレートと言います。まあ自分の写真ですね。はい。で、これに加え、Oh yeah, right, yes. High company, Grand company rank as well. And I guess the thing right on the bottom is like the signature. Like you can write what you want. The outer edge is what we call the plate design. You can customize all 3 of these, so the plate design, the portrait, and the profile. So first they show how to edit the profile. So on the bottom it's your search command.
ンカンパニーの階級とか、所属してるフリーカンパニーネームとか、it will be automatically added to your profile. So when you change your search command, you will change on your portrait, on your profile. はい。で続いてポートレー So it display っていうのはですね、この右側ですね。まさに it display what time you normally play, your favorite jobs, titles, playstyle, and more. Your GC rank, FC name, and search command will automatically be reflected. あと枠、飾りの枠。 So next you have editing portrait. Customize your portrait by selecting a pose, expression, lighting, camera, background, frame, accent, and more. You can save multiple variations and switch between one of your favorites at a time. はい。できます。ちょっと沼な感じがあります。 So yeah, you can save them, and so you can change any time you want. You don't have to take a picture each time or something like that. And next we have editing plate design, which is a background of this adventure plate. You can choose from a selection of base plates, plate frame, top and bottom borders, and more. Yoshi is saying this can become an EV time sync. But since it might get annoying, we also have prepared a few templates, and Yoshi will show some samples. でまあどんなものが作れるかっていうとちょっと簡単にご紹介しましょう。サンプル紹介。はい。まあ So that's an example. はい。感じのものだったり、まあちょっと硬派な Another. That's nice. That's quite different to what I expected. You have some modern, some fantasy, some wooden plate. I like it. And it has something for roleplay, I guess. So that's really nice too. 調べるとは別のコマンドで、他のキャラクターの it will be a different command to the inspect command if you want to check someone else's plate. And now they will do an in-game preview of that. どんな感じなのというのをちょっとご紹介実演していただける方かな。ありがとうございます。 Yoshi is saying that they are on the last stages of debugging, so he is sorry if something goes wrong. 最後のデバッグをやってるんで、バグったらすいません。はい。ご愛嬌。はい。ここが今最大のなるほど。山場に差し掛かっております。よろしいですか? So to edit your adventure plate, you have to go in main command, my character, plate editing. メインコマンドのですね、マイキャラクタ So ー that's the first menu. アドベ And ン you チャ will ー have プレートの編集っていうのがございます。 your character でこんな感じです。 and that. これちょっとさっきテストで開いたんで、一回いきなり開いちゃってますけど、最初にダイアログが出て、こういうものですよっていう説明ははいちゃんと出ます。 So that's how the adventure plate will be looking by default. So when you first launch a game at 6.1, you will have a plate like that. すごい。でここでこのプレートデザインを編集っていうのをやるんです。And so you have some menu to edit the design. さすがにでかすぎるか。そうね。なるほど。あ、ぐらいだったら大丈夫。The arrow on the bottom part of plate edit is where you can change template. はい。ここのプリセットですね。はい。シンプルもの。あ、なるほどなるほど。うん。ほらこれだけでそれっぽいでしょ。ぽいぽいぽい。それっぽいよ。はあはあはあ。ほっ。うん。なるほど。タンクヒーラー。はあはあはあ。Oh, that's nice. DPS。リムサフ。 Oh no, that's the template, and the arrow on the bottom of that menu is where you can save them. Okay. みたいな感じで、ございます。これはテンプレート。まあもうこれで十分だという方は、まあ例えばウルダハ風で一回保存して、
もうこれでもう保存されたので、でこの状態から、まあ、プロフィールの So if you are satisfied by one of these templates, you save it and then you can go onto editing your profile. ものを、変えることができるんですけど、例えば、俺はもうこのアドベンチャラープレートってまさにキャラクター紹介なので、 You can change the job you want to show. メインジョブを出しておきたいと。今何かじゃなくて、今何かじゃなくて、もう俺はもう絶対ブラックメイジが、とにかくみんなが俺のプレートを見るんだったら、今自分がどんなジョブをプレイしてたとしてもメインはクロマなんだっていう場合は、クロマを設定しておくと、まあ自身がどのジョブをやっていたとしても、ここにブラックメイジって。なるほどなるほど。この人クロマの人なんだっていうのが示せる。You can have it show the job you are currently on, but you can also set it to always show a specific job if you want to show everyone your main job. 今、まあ、バトルジョブでいるけど、どっちかって言ったら自分クラフターなんだ。なるほどね。とか、そんな感じで、設定可能になってます。You can set a favorite title as well. で、お気に入りの称号っていうのもですね、あんまりあるとやべえ。確か大丈夫なやつしかないって言いました。本当？はい。本当？じゃあ大丈夫。これ、ちなみに、リストになんで全てのジョブがないかっていうと、フラグを見てます。なるほど。ちょっと中途半端なデータで本当申し訳ないんですけど、さっきデバコマで、白魔になったりすると、クエストをクリアしたわけじゃないので、クエストをクリアするとフレームが増えたり。 The list of jobs only shows the job you have unlocked, obviously, and not every job, and you need to meet some criteria for that. 選択肢になっていて、なんかこうクラフターの特定のクラスを観測するとそれが選べるようになったりとかしていくので、もう最初からかなりAs a veteran player, you will have a lot of options to choose from the beginning. ちょっとすみません、デバッグ用のやつなので、ジョブが欠けてたりするのはそういう理由です。はい。はい。で、まあ称号はお好きなように見せたいものを見せられます。そうそう。You can select up to 6 options for your playstyle. So that's the 6 square we can see. So I believe you have MSQ, Dungeon, Trial, Raid, Eureka, Treasure Map, PvP, and a lot of stuff actually. I think that's the same, most of them are the same icon as you can set on your free company profile. ビギナーでもぎ取られた人はビギナー With some addition, obviously. いやいや結構私ハードコアですよみたいな感じにして設定。であとはプレイ時間ですね、ここ。これは例えばこの上段は平日だと大体まあ俺の場合23時。If you played too much and your sport icon was taken away, you can use this one instead. That's what they commented in the playstyle thing. 4時ぐらいまでヨシピー散歩が遊んでます。なるほどなるほど。でこんな感じで保存すると、反映されたプロフィール編集ですね。ここまでは良いですか？で、そうしたら公開範囲の設定っていうのが。You can set permissions for your plate, make it public, only available for friends, or to keep it hidden. That's what they are showing right now, the permission setting. で、まあもうちょっと公開したくないよ。公開しないっていうのも選べるようになってます。で、ここのもうちょっと細かい、例えば FC メンバーにのみとか、フレンドと FC メンバーにのみとかっていうのはちょっと足していこうと思ってるんで、初期はすいません、この3つで。They want to add more permission options to limit to FC people, for example. But in the beginning, it will only be these 3, sorry, say UGP.
なるほど、沼用ですね。いう場合、なんでね、これをね、標準で出てないかというと、出るとね、上ってなるからです。上ってなって閉じるから。なるほどね。そうそう。こっから、まず。おお、なるほど。部分いった。そう。ブラック。アイボリー。Okay, then there's some side options, I guess. Like you can personalize it even more. で、プレートの裏地今、こう、書物が後ろ開いてたの分かります？ You should be saying you will have a lot of customizable options for these plates, background and frames. ここがに書物のフレームがあるんですけど、ちょっとやっぱでかいな。確かに。で、この書物の部分がこういう可愛らしいこう。本当だ。やつに変わったり。水玉とか、手帳風とか。で、手帳風にして、この上部の飾りをさらにこう、そこだけ木にしたりとか、スクロール風にしたり。さらに下の飾りも、バラバラでいける。バラバラでいける。で、フレームを、右側のね、自分のキャラクターを表示しているこのポートレートのエリアの周辺を飾り付けします。俺このメモ風結構好き。で、額今ウルダハ風ですけど、これをアラガントムストン風にしたりとか、これはもうなしですね。メタル風。すげえ細かいんですよ。裏と別にあるんですね。そうです。で、プレートのこの装飾部分がね、あるんですよ、これ。別パーツなの。こういう、破れた地図とか、リボン、手紙とか、音符とか、こういう感じ。で、これで保存するじゃないですか。で、これで、まず、プレート全体のデザインは、デザインできました。で、次やっぱこのほら、さっきね、And so after editing it, you save it, and that's the plate editing process. Overall, that's what we just seen. そういう場合はですね、このもう一個、メインコマンドから、ポートレートの編集というのを選びます。What's that? Oh, that's the portrait thing. さっき見たこのポートレートだけを編集する機能です。で、例えばこれ編集ってやるとですね、危険な香りしかしない。ここにもプリセットあるんですよ。よかった。プリセット。こういうやつね。So you have some preset for the background. クリスタル空間っぽいやつとか。そうか、まず側のデザイン。なるほどね。フレームももう全部用意してあるので、めんどくさい方はもうこれでちょっとね、やってくださいよと。面白い。で、ただ、もちろん自分で決めていきたいよという方は、ここでも背景だけ調整していけるし、絵もね。なるほど。ジョブアイコンとかクラスアイコンもあるんですよ。で、例えばですけど、じゃあこのぐらいにしといて、先にもうキャラクターをいじりたいと私は。で、その場合は、今ってこのポートレートの全体のデザインをしてるんですけど、キャラクターっていうタブを選ぶとですね、まずですね、モーションどうしようかなと。アニメーションどうしようかな。アニメーションどうしようか。例えば、You can make your character perform an emote and pose it when you want and make the portrait the way you want. That's actually nice. That's something you can do on G-Pose.
in some way, but that's kinda announced this way. I mean, that's almost better than G-Pose. 誰さっきヨシピー The way キャラクター it's みたい made. な 確かに同じ人とは思えなくなった。 But yeah, that's the portrait thing. So after choosing your template, your frame and background, you can choose a picture and make it yourself. 確かに一番いいところだよね。そうそうそう。あとほら顔を向けるとかね、視線を向けるとかも設定できるんで。そうか、その枠内は動かせるんですね。そうそうそう。ああ、回転できる。それはそうだよね。うん。すごい 3D だもんな。3D なんで。面白い。だからスクショとして保存するんじゃないですよ、実は。このキャラクターのこの情報を3次元的に保存しておいて、絵のように再現するっていうすごい謎機能。面白いですね。ああ。ウルポでおなじみカメラソース。うん。ああ。そうなんです。で、モーションと。まあでもね、例えばだけど、いや、多いな。こうしておいて、表情をね。なるほど。そうそうそう。表情だけ。 So he is testing to actually use an emote and change expression. That's also something you can do in G-Pose, actually. はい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 。そうそう、独立してるんで。で、まあ、ライトもね、まあちょっともしかしたら放送だと言いづらいかもしれないけど。So you can choose the distance of the light, the tone of the light, I guess. That's some settings you can see on G-Pose too. 角度まではちょっとまだ後のアップデートにしてるんですけど。まあ、方向性が。あ、はいはい。ああ、すごい。おもろ。 You should be saying that they haven't got ライト回ってる感じ。そうです。 they haven't gotten to adjustable light positioning yet, but they will at a later patch. キャラいじったらポートレートデザインをまたいじりたくなりみたいな。で、保存ってするじゃないですか。 Which option? で、そうするとこっちに反映されて、まあこれ Because I mean, you can do that in G-Pose. It's a bit more tricky, I guess, but you can do it. まあなんかヨシピークロマと名前つけてね、わかりやすく。そうか。何枚も作って。 You can do the expression in G-Pose. 作りました。で、この状態で、アドベンチャーラープレートに適用するってやると、さっきのいった。 It's just that this portrait thing is not using the in-game engine, but the menu of character preview, and that's why it's different. But まずここまでは大丈夫ですか？はい、基本ですか今の。はい。はい。皆さん大丈夫でしょうか？ね、各要素が編集できます。うん。まあちょっと幻想したらやっぱりデータ崩れちゃうんで、はい。まあ今のベータ版はまだ大丈夫にちょっとしてあるんですけど、内部構造ちょっと 6.15 までにもっと使いやすくするために変えようと今思ってるんで僕が。なるほど。なんでちょっと幻想はちょっと利便性落ちるかもし is れない。 it working if I do that? 6.1のバージョンだったらまだ大丈夫。 Like, I'm in G-Pose right now. ここまでは大丈夫？ If you go, I'm in G-Pose. キャラクターの自己紹介だと思えば。Let me see if I can make it better for you. So if you go in, by default you are on that menu, but if you go here, in motion settings, you can make some emote, like that. So like for example, I'm reading my tombstone, or I converse. But then you can press expression, and you can change your expression. Both are working. ただちょっと、
Like I'm clapping with a bad expression, with a big grin or stuff like that. So yeah, you can do both. ちょっとすいません、開けさせてもらいます。まあ、100までは今ずっとできてるんで、6.15 で100にしますけど、ちょっと、6.1 の段階ではちょっと20枚でいかせてもらいます。で、20が少ないってなんか感覚もおかしいですよね。まあでもほら、なんていうの？クラス分作っておいて気分で変えたいっていうことがあるじゃない。クラス分か。そうですね。で、今、あなたはこのヨシピークロマってやつが、アドベンチャラープレートにそのマークそう適用されてますよっていうことです。で、さらにここに今このカレントポートレートっていうのがあるんですけど、ちょっとこれ名前分かりにくいので、6.1 のリリースまでにちょっと変えます。Yeah, that's like little happens feature, like they don't say it, but you can do that. And you can do that even in game, like it's not only a GPOS thing. If you press an emote and an expression right at the same time, you can do both at the same time. Like you make the expressions and the emote and both are combined. 後で実演します。この後ご紹介ありますね。はい。はい。なのでコンテンツに行った時に、こう格ゲーのこうキャラ出てくるとかあるじゃない。So they show that you can save different portraits, and the little sign on the left of the portrait with the dot emote is saying that you are using currently this portrait. コンテンツ用プレートっていう言い方を。だから。アドベンチャラープレートには別のをつけといて、でコンテンツに行くときはなるほどねこっちで、でしかもですね Yoshi commenting that there is a plate feature that allows to show these plates in content plates, but this will only be in the new PvP mod for now, which I will show you guys later, he said. So when we will get to the new PvP mod, we will see that there is a content plate. ギアセットに紐付ける。出た。なるほど。そうすると PVP コンテンツに黒で行ったときはこっちのポートレート。白で行ったときはこっちのポートレートっていう風に。So they said that on 6.1 you can save up to 20 portraits, and in 6.15 you will be able to save up to 100 portraits. なるほど。今までだとマックスでやってるとハットとミラプリをギアセットとともに変更してるところに加えて、ポートレートもいかがですか？そうです。なるわけですね。なので、これはギアセット、もうそのデータぐちゃぐちゃになったんですけど、今ってここにso this was a plate I made for Black Mage, Yoshi P said, and I can make a different plate and White Mage and set them to change with a specific gear set, so that the plate change when you swap to a different set. There is an additional option when you select a gear set to bind an adventurer plate to it. So before you were able to save a glam to a plate, and now you will have an adventurer plate on your gear as well. That's kinda hard to explain. で設定してない人はどうなるかっていうと、デフォルトのこういうのがキャラ紹介で出ます。なのでなんかこうアンノーンとかにはならない。The plate will show in PvP, and if you have not set one, it will show the default we saw earlier with the black background, I think. 一回その様を見てしまうと、触りたくなるでしょうね。これはですね。Yoshi P saying that they will hopefully get it done for Mahjong soon as well. コンフリクトめちゃめちゃ対戦やって、まあ一旦 6.1 のバランス、初期リリースのバランスはちょっと変わったんですけど、もうめっちゃ凝ってんのみんな。アップデート？やっぱちょっと若干ね、そのデフォがなんかうってなるね自分。みんなこう着飾ってから。The dev team is playing the new PvP a lot, and you can see they spent a lot of time on their adventure plate. たまたま他の勝負でパパってでここまで切り替えてパッていくと、ああしまった。
設定されないから素じゃんって。そうそうあーってなって、でそのちょっと忍者用の作るかっつってこう夜中忍者用のしかもそれ開発で対戦するためだけなんだけど、忍者用の作って、そうなるとね、おヨシピーさん凝ってますねみたいな感じなんで、みんな白い。これはね、やっぱりキャラ愛がね、皆さん強いっていうところもある。You should be saying they know how much player love their Warrior of Light, so they really want to expand on this feature. まあ分かりにくいから、そのコンテンツをポートレートに変えますっていう話をしてるのと同じように、ちょっとその現在のジョブと、その設定した装備データと、キャラ座標とかアニメーション座標ってちょっと別で保存してる関係上、その一見するとあれさっき黒魔導士で作ったのに、なんで白魔導士になってるのみたいな状態があるんですよ。でこれがとにかく今このベータ版だと分かりにくいので、それをちょっともっと使いやすく分かりやすくした状態で 6.15 で正式版って形にさせてもらいたいと思うので、ちょっと複数枚作っていくと若干こんがらがる、理解できるまでに時間かかりますけど、1個作っておくとかだともう全然すぐできるので、ちょっとそこだけすいませんご了承いただけると助かります。いやいや、はい、すごいものが生まれてしまいそうですね。で今後まあこのアドベンチャラープレートの装飾自体が何かのコンテンツをクリアした時のご褒美でもらえたりとか、前にそうですねご紹介しました。そうですね、例えばクラフターとかでもクラフターのハード系の手道具作った時にのアチーブメントと同時にそのフレームがもらえるとか、そんな感じになっていきますんで、でこれから some of this design and frames you will unlock by clearing content, finishing quest or getting an achievement, so you won't have all frames on 6.1. So that's really a feature that you have to work for, I guess. 行こうと思ってるので、ちょっとそれも合わせてですね、ご了承いただけると。ぜひご期待ください。そんなところで大事ですか。They want to add things for all content as well, for which they will check based on your achievement. And so now they will talk about the new PvP. Oh, we have a nice artwork. Crystalline Conflict. So that's a new mod. まあ表題はねこのページクリスタルコンフリクトになってるんですけど、ちょっと And before actually talking about the mod, they will talk about PvP adjustment, because there are a lot as well. Jobs didn't get really updated with Endwalker release. So Crystalline Conflict is a small-scale PvP. PvP action revamped and limit break action for each job. New PvP reward system. The feast will end with the release of patch 6.1. So the feast was ranked PvP of Final Fantasy XIV, and it will stop with 6.1. All job action in PvP will be adjusted, and it's in all PvP content and not just Crystalline Conflict. Every battle job will get its own limit break, because currently if you are a DPS, you have a specific one for all the same kind of DPS, healer have all the same kind, tank all the same kind. I will talk about the new reward system later in the public live data. 新しい報酬システムを今回からご用意しております。それもね後ほど詳しくお伝えしようと思ってます。で、ちょっと、ガラッといろいろなものを変えていくので、ザ・フィーストに関しては、6.1 で、閉鎖をさせていただきます。それと同時にですね、ちょっとライバルウィングスのこの全 PVP アクション調整に合わせてコンテンツ側の調整っていうのをかなりやらなきゃいけないんですけど、ここがちょっと間に合わないので、
ちょっと 6.1 期間中に、ルールの修正だったりとか調整をやりますので、Yoship is saying that they didn't finish the adjustment for rival wings in 6.1. They aim to get it done for 6.2. So rival wing is going on hiatus in 6.1. はい。では、改めて、まずクリスタルコンフリクトからご紹介していきましょう。はい、お願いします。まず、ルール、概要なんですけど、So what is Crystalline Conflict? 2つのチームに分かれて、5人と5人で、チーム戦をやります。で、各チームはロールの縛りがございません。はい。So 5v5 team competition, each team form of 5 different jobs with no role restriction, so you can have each type of healer, for example, like White Mage, one White Mage, one Scholar, one Sage, one Astrologian, and you put a Paladin with that, I guess. That would work. Casual, ranked and custom matches available. And ranked matches group players of similar skill. The ranking system has changed as well, and we will talk about it in more details later. PVP わーわー遊んでいくよって人はカジュアルマッチを使ってもらえる。はい。じゃあそのクリスタルコンフリクトってどんなゲームかというのが次です。はい。まずですね、このマップ中央、まあこれ前回もやったんですけど、おさらいです。マップ中央にこの後実機でやります。Yoship is saying that they talk about it before, but to summarize, they will show game footage later. So two teams with bases on opposite ends of the map compete to claim possession of a crystal in the center. So we see some base on red and blue, and they fight for the possession of a crystal in the middle of the map. If Team A, so the blue team, claims the crystal, it will start moving towards the red team, so the Team B. 最終的には相手のゴールエリアみたいなところにこのタクティカルクリスタルを押し込めば勝ちっていうルール。 The control is based on the number of players around the crystal. The team that gets the crystal into the goal wins. So that's kind of a payload game mode like in Overwatch, if you played Overwatch. So Yoship will show this game mode right now with the portrait introduced earlier. やっていこうと思います。紹介。ちょっと楽しみ。ではちょっと準備をします。はい。開発チームとのズームのチャットがこれ。で、そっちがゲームのいろいろ生放送は大変なんですね。これから実際に実機で、クリスタルコンフリクトを見せていただけるということですね。まず準備しております。パーティー募集で、はい。そこに入っていただければ。So he's checking to get the PvP active. はい。切り替えて良くなったらお知らせください。準備中です。そうか、そうか。あれか。仕事用 PC と、そうか、解像度が違うからか。あ、ずれている。うん。なんかいろいろずれてるけど。まあまあ、はい、まあまあ。準備中です。まあ大丈夫かな。おい。じゃあ、開発チームのみんな積んでもいいです。一回ルール説明をやります。はい。切り替えはまだ入ってからです。うい。
やばい、この開発チームからも申請しやすっていう声にういって言っちゃう俺がいる。そうですね。ズームに返事しましたよね。みんなめっちゃ笑ってる。さあ放送なのか。俺一人で喋ってるみたいになって。そうです。放送に乗るのは吉田さんの声だけですからね。まあでもね、楽しいゲームですよ。いつもこんな、あ、どうぞどうぞ。はい、ゲームにしてください。ゲームに。アストラ。ほら、あ、出た。Oh, nice. That's a portrait. Okay. アストラのメンバー。アンブラ。 And the blue team is called Astra, red team is called Umbra, and you have portrait for every character if you have set it. That's really nice. I like the idea. ちょっと待って、ちょっと待ってね。そうか。一旦ルール説明ですので。ね、ちょっと待って。でかすぎる。いや、でかすぎる。ちょっと待ってよ。まずは紹介。 Oh, so you have the enemy team on your screen. チームの皆さん、吉田さんの指示に従って That's interesting. さすがに大丈夫やろ。開いた瞬間走り出すかも。 So the other players in that game are from the dev team, so he's playing with some devs for this PvP match on special characters made for that. Public live later. で、初期待機時間があった後、はい。で、今回スプリント So they seem to have a special sprint at the beginning. 試合展開早くするために。はい。で、1試合時間は5分です。5分。短い。 You can sprint as much as you want, but the sprint will fall off when you use a different action. さらに、こういう敵陣に押し込まれた時に、さらに向こうへ一気に行くためにこういう。 You have some special ways to sprint faster, I guess. で、このタクティカル The crystal will be chained at the beginning of the game, and you can't move it for a certain amount of time. 時間があります。で、それが解除され The background music is from Final Fantasy IX. 進んでってるの。本当だ。あります。サクサク動きます。で、今リミットブレイク溜まりましたね。溜まりましたね。これです。ソウルレゾナンス。車専用リミットブレイク。進んでいく。 So that's basically what you have to do in game, moving the crystal like that, and then it will be chained on the first checkpoint, I guess, and you have some time where the lights get off to unlock it. で、これで乗ってる人数でさらに加速したり。で、ここでギャーギャーやって押し返されたり。 It takes like 30 seconds, I guess. 乗り続けてると次のところへ進入。 When you reach a checkpoint, it will be chained again, and you need to defend the base until you can move it further. The movement speed of the crystal is not influenced by the number of players standing inside the ring, so if you are alone, it moves as fast as if you are 5 in it. And the win is when you reach the goal, obviously. で、まあ一旦退出します。これがルールです。もう基本的な。やることは分かった。シンプルですね。はい。で、ちょっと待ってくださいね。少々お待ちください。では、実際にやってみます。やってみますか。はい。やってみましょう。せっかく開発チームもいることです。ナイトウィングパラドックス。画面ゲームでいいですよ。はい。あ、そうだ、重要なの忘れてた。今回、ロールがまあなくなって、どのジョブでもマッチングされますよ。ジョブかぶりなしに。で、そのじゃあ回復どうすんのよっていう部分あると思うんですよ。
開発のね、なんか笑い死語がめっちゃ気になる。ここに回帰ってあると思うんですけど、MP がなんとあって、全ジョブに。この回帰は MP を消費してヒットポイントを回復します。なるほど。ちょっと誰か、まあ、いっか。こういう感じですね。15000回復。で、サクサク使えるんで。やれるっていう時 MP がある限り、で MP も So the green potion seems to be possible to be spam, but it will cost some MP, some mana point in the future. って言って、でさらに一息、いや危ねえってなったら、ちょっとキャストタイムは長いんですけど、軍用エリクサーを飲むと、MP もヒットポイントも全開。Well, next to the green potion is for healing you, and the first one is to get some mana point. こんな感じになってます。でもちろんヒーラーにも一応ヒールは特性なので、持ってはいますけど、ヒーラーもバリバリ攻撃していただいて全然構いません。はい。確かに。走りながら。じゃあもう基本命名回復もできるので、どんどん攻撃していこうっていうことで。あとは防御、90% 火ダメカットの代わりに移動しかできないっていうのもあるので、まずいってなったら。So the skill used is a defensive skill that reduces the damage taken by 90%, but you can't use any other action. じゃあざっと一戦やりますか。そうですね。はい。一旦激しい戦いを開発チームによる。おい。また、おいって言っちゃった。申請しますっていう言葉に。はい。お願いします。あれだな。やっぱいつもの開発ズーム乗りでやってしまうな。So now that's a real PvP match between the dev. チームによるクリスタルコンフリクトの実演です。はい。もうちょっとアストラチーム、青チームですね。このダンサーがデフォですね。なるほどなるほど。One match is like 5 minutes, so it's going to be fast. That's what Marble said. 早い試合展開ですからどんどん行こうってことですね、これはね。で UI 忖度のクローズドポジションが来た。左の方に出てるメンバーリストが両チーム見えますし、画面上部にあるところが進捗ですね。クリスタルの位置がどこにあるかとか、どこまで押し込んだかとかが見えるようになっております。だからスプリントは他アクション使わない限りは、基本初動かけっぱなしで。はあ、なるほどなるほど。さあゲート開きました。まあそうですね、もうやることといえばクリスタル、チェーンかかってますね。Marble saying about Yoshi that you can see how serious he is as he is not speaking anymore. こうどのくらいガチかというのはお分かりの通り、一言も喋らなくなるというのがこれガチの勝負ですね。まずは、クリスタルに自チームが一人でも多い状態で乗っかってなきゃいけない。今赤チームが支配してますね。来てます。吉田さんが青チームですから、今押されております。The red team is pushing the crystals, it means the blue team is losing, so the Yoshipi's team is losing right now. Slightly. とにかく中に自チームの人数を置くというのが大事なポイントですね。うわやべ。さあどうなるか。なかなか確かに赤チームの方にまた動き出しました。青チームさ2人落ちてますね。さあどんどん進んであそこの中間地点に来ます。あそこに来るとクリスタル停止状態で、青チーム1人落としました。ガチだなこの人たち。そうですね。もうチャットがすげえガチやね。花を持たせるとか一つもないですね。ないね。そういう人たちじゃないんだよ、14チーム。さあ中間地点のクリスタルですが、So they comment on the top bar of the screen, where you have the progress of the crystal.
As you can see, the red team is pushing towards the blue goal. They almost won, I think. もう寸出のところまで来てますね。なんだ今の。誰かの LB ですか。忖度すればよかったな今って言ってるやつがやる。すごい、一応言っときましたぐらいのことで。忖度するならやられときゃよかったんだよ。さあ、青チーム寸前までクリスタル迫っておりますね。ちょっと押し戻し始めました。あ、いってー見せどころかい。さあ、寸出のところで最後の押し引きが続いておりますが、They almost lost. They have almost lost. That's really close. 今ちょっと UI 上小さいんですけども、クリスタル上に乗ってる人数も俺を見つけた時のさ、攻撃激しいんだよな。ね、左上、今現状上のところの UI を見ていただくと、そのクリスタルがあるグレーのダイヤのところに人数が出てる、赤青人数が出てるんですが、今そこに何人乗っててどっちが多い方が、支配している状態ということになります。押し返した。They are pushing back this time. 大混戦。忖度がずれちゃってるとか言うなよ。いいですね。押されたら忖度がって言えるからいいですよね。で、ご覧の通り、今クリスタルに戻ってますが、赤いバーは動いてないのが分かると思います。赤いバーは That's really fast. 最高到達地点ここまで来たよっていうのを記録のためにある。So I guess when the timer runs out, that's the team that wins, the further that won. So mobile commenting, the red bar isn't moving anymore on top. It records that the furthest point was so. It records what the furthest point was, so when the time runs out, the team who has had it pushed further wins. So that's what I meant. 赤チームの 84.9% っていう数字が動いてないのが分かると思いますけれども、LB 祭り越されなければ大丈夫。Every time you die, your respawn timer increases by a little. That's like any PvP mod, I think. At some degrees. なんで各ジョブのリミットブレイク結構エグい性能があるんで、もう気楽にどんどん打ってきて。うわどこまでいけるのか、結局押し込まれて押し戻されてきてしまいましたが、The overtime background music is also from Final Fantasy IX. And yeah, that's it. There was an overtime because the losing team was still on the crystal, I think. 勝負時間使ったことになりますから。そうですね。はい。なので、すごいテンポで進んでいきますので。まあ今日参加してた、連中はもうガチ勢オブガチ勢なんで、日頃から調整も一緒にやられてるんですか。そうです、そうです。なるほど、なるほど。はい。みんな残業ありがとう。本当です。本当遅くまでありがとうございました。でまあ結構ジョブによってなんだろう、得意不得意、役割違いますけど、それぞれのジョブの特性生かして、あと使えるアクションも数がかなり絞られてるので、1個のジョブやり込むのももちろんいいし、ガリガリいくのもいい。でカジュアルマッチはとにかくカジュアルに遊んでほしいので、まあ2人パーティーで参加とかいろいろ検討したんですけど、今回はもうなしにして、とにかくバラバラに
なるほど。はい、やっていくっていう形になってます。はい。はい。で、あれですね、スキルが一新されてますから、皆さん一旦あれですよね。パッチがだったらウルブズジェイル継戦場。So UCP said that the players that joined him was hardcore of the hardcore from the dev team, and he thanks them for the overtime at work because it is late in Japan right now. コンテンツ班はね、ダメなんですよ。めっちゃ熱くなってるんで、チャット。ボイチャが。なるほど。そっちじゃねえだろみたいな。The communication on the voice chat was intense. That's what they are talking about right now. 楽しめるんで、ぜひやってほしいし、ちょっと僕もヨシピ散歩で。I will explain the new reward system of PvP now. お願いします。で、じゃあちょっと報酬系の話をどんどんさらにしていこうかなと思ってます。では再びパワーポイントの方に行きたいと思います。まず、新しくですね、これまでシーズンっていうのが、そのランクマッチのためにまあシーズンっていうのがあったと思うんですけど、シーズンはちょっと置いといて、新たに PVP シリーズっていう Series period will be added. Series are currently planned to change with each major patch. Play any PvP mod to earn a Series XP and obtain a reward upon reaching your series level. And individual matches will continue to reward XP, PvP XP, tombstones, and Wolf Mark. PVP を遊ぶことで、このシリーズ中にシリーズ EXP っていうのが溜まって、シリーズレベルっていうのがこうレベルアップしていきます。なるほど、なるほど。そうすると、このシリーズ中に、いろんなリワード用意してあるので、そのリワードが獲得していけると。で、1試合ごとにもらえる経験値とか、PVP-EXP とか、今まであったものっていうのはそのままもらえます。というふうになってます。なるほど。はい。じゃあちょっと、もうちょっとね、絵で具体的にわかりやすく言った方がいいので、ちょっとパワーアップお願いします。まずこれが、Okay, so that's the menu for the series. シリーズ1。Series milestones. で、この右上にあるのが今シリーズレベル1。で、様々な PVP コンテンツ。So you can see on the top right how much XP you need for the next level. それを貯めて、レベルが上がります。レベルが上がると1段階上がって、And it will give you some currency, I guess. 到達することになって、進んでいくわけですね。Every level up will grant you the next reward. So I think there is an emote, an outfit, there is a Nero fashion accessory, some triple triad card, I guess, on the 10 and 20. Trophy crystal is a new currency, as I said, that can be exchanged for various items in Wolf's Den. Okay. ギルのようなものだと思ってください。これによって、各ジョブに用意されている、装備のパーツを、見た目だけなんですけどね、取ってったりっていう感じで GP saying it's pretty much like Gilles. したので、であとこれ PVP だからって勝たないとたまらないかっていうとそうじゃないので、負けても増えますんで、参加していけばいずれどんどん上がっていきます。で、例えばこれシリーズレベルが5になる。I wonder if that replaces the Wolf Mark. こういうところ、節目にはですね、直接アイテムがもらえるようになってたりします。Certain milestones reward you with emotes, equipment, or adventure plate. Beta version element. Oh, that's okay. That's adventure plate on 10 and 20. That's not cards. Interesting. で、今回シリーズ1のこのレベル25に設定。And now they will show the set you get in Series 1 at level 25. Oh, that's nice. That's looking nice. That's badass, Evan. I might try to get that. ただまあコツコツやってれば、いつかもらえますよ。So that's the chest at level 25. かっこいい系、かっこいいですね。ですね。はいはい、もらえますよ。で、次のシリーズ、パッチ 6.2 が来ると、シリーズが今度シリーズ2に。Oh yeah, true. You're right. Well, that's another currency for other items, I guess.
報酬のラインナップも変更します。 When a new series begins, rewards will be updated on your series level reset, trophy crystal carryover. ゼロにはなったりしないので。でただ、いやいや待ってくれ、シリーズ1の Yeah, you are right for Wolfmark. I really wonder what we can get from this new current season. してあるので。こんな感じ。なるほど。になってます。はい。わかりやすい。このシリーズは大丈夫ですかね。大丈夫そうですね、皆さん。なのでコツコツ PVP、気に入った PVP コンテンツをやってってもらえれば。So when patch 6.2 comes, your level will reset and the rewards will change. The trophy crystal you have obtained will stay. And if you didn't make it in time, you can still use these crystals to obtain the rewards for the previous series. They will stay for one additional patch, but will be gone after that. So when 6.2 comes out, 6.1 reward will disappear, but you can still buy them until 6.3, basically. So the armor we saw, we can buy it until 6.3. ランクマッチやるぜという人たちに対しての、ランクマッチのシーズン制についての説明です。はい、お願いします。They will now talk about the ranked system. シリーズというものなんですけど、クリスタルコンフリクトのランキング戦をやるために、ランクマッチには、引き続きシーズン制。Yeah, but you can get more than 20k before 6.2. So I believe there is more than just the previous series. 選ぶと、試合に勝つほど階級とか順位が上がって、シーズン終了。Ranked match seasons. Ranking tier and placement is determined by the amount of Crystal Conflict ranked match won during the season and determines the rewards earned at season's end. There is a ranking reward tier and ranking rewards as for the place. Rewards include achievement titles, adventure plate, element and more. That's like before. Changes to the rating system. Between the tier of bronze and diamond, there will be up to a maximum of 5 sub-levels called risers. Player must progress through. Oh, that's like I love bad references, but it's like MOBA game, like League of Legends or so. So you have to go through bronze 1, 2, 3 to get to silver 1, then 2, then 2, then 3. Then gold 1, 2, 3, 4, platinum 1, 2, 3, 4, and so on. Yeah, pretty much. 3 to 1, 3 to 1, 3 to 1, okay. これに対してですね、勝ち星っていう次システムがあります。Riser and Rising Stars. Rising Stars can be earned by winning ranked matches. Okay. When a match is won, you gain 1 Rising Star, and you lose 1 after a loss. That's more like Hearthstone system, I think. The ranked system of Hearthstone. Like in Hearthstone, you have a rank like you start at 25, and if you win, you can go on, and if you lose 1. And you have to win 1 more match. Or that's like League of Legends placement, but you have to do that every time, all the time. So basically, if you start bronze 3, you have to win 9 matches and lose 0 to get to silver. 最高回避、はい、だからブロンズの1で勝ち星3つある状態で、さらに勝つと今度はシルバーにそもそも、昇格しますよってことですね。これね。はい、階級が上がる。そう、階級が上がるってことですね。はい。で、勝ち星0の状態で負けると、After a loss with 0 rising stars, you will drop down to a lower riser in that tier where possible. You cannot drop down a tier. Okay. So if you are silver, you can't go back to bronze. That's interesting. That's worth
trying, I guess. 大丈夫だよ。はい。Yeah, that's definitely better than LP system. それ以上落ちることはないので、ちょっと負けが。 But at the same time, LP system is kinda good because of the number of players, I guess. Well, I won't say it's good because there are some problems with it, but this system for Final Fantasy is good for Final Fantasy because the PvP community is really small and the ranked community inside the PvP community is really small. So I don't know if an LP system would have worked anyway. ランクマッチって形で、まあ14のプレイヤーの皆さんにはこういうデザインの方が合うだろうというのが、まあ、かなり時間をかけていろいろ議論してやってきた感じになっています。で、今回ですね、今までの階級ダイヤモンドに加えてですね、次のページお願いします。クリスタルという新しい階級をさらに上位。 There is a new tier beyond Diamond, which is Crystal. ダイヤモンドの下位1の状態で勝ち星3つ積んでます。 It can be reached by winning a match with 3 Rising Star at Diamond 1. で、クリスタルに昇格すると勝ち星制。 The Crystal tier ranking is determined by the amount of Crystal credit in your possession instead of Rising Star. Credit is gained or lost depending on the outcome of matches. That's really like Hearthstone ranking system. Like from bronze to diamond, you have stars. So in Hearthstone, you have to win some matches. And when you are on the first tier and get to the challenger tier, you have only LP point or something like that. Some crystal, I think. Yeah, I will definitely try it. I don't know if I will farm it, but I will try it, see how it works, how players are on it, and so on. Series apply to all PvP content. They play any PvP activity to accumulate series XP and earn various rewards in 6.1. クリスタルコンフリクトを使ったランクマッチに関しては、パッチの Season only apply to Crystal Conflict, ranked matches, play ranked matches during a season to determine your ranking, tier and placement, and it will go until 6.18, which is in July, and then we will have the second season. リリースのタイミングまでをシーズン1とさせていただきます。はい。で、それ以降シーズン2が始まるみたいな。パッチ 6.2 までの間シーズン2になるという感じです。なるほど。はい。このシーズンの感覚はメジャーパッチごとによってはまた変わるかもしれないということですよね。はい。メジャーの間が4ヶ月あるので、はい、基本的にはそこさっき25まであったと思いますけど、でかい報酬、はい、あれらは一通り全然取れちゃう値にしたので、なるほどなるほど。ちょっとなんかそのためにこう何百試合あと何百試合かみたいな感じにはまあならないようにはしたつもりなので、値は、ぜひですね空いた時間にサクサク遊んでいただけると大変嬉しいです。はい。ありがとうございます。ということで、新 PVP の仕組み一式と、クリスタルコンフリクト Yoshi is saying that they really want to improve on PvP reward system from now on. And now they have some announcements that's it for the new feature of 6.1. So that's only announcements like collaboration and so on, usually, I guess. コンテンツの紹介としては、以上なんですけど、もうちょっと世界中からですね、たくさんの新規プレイヤーの方が増えてですね、非常にたくさんのリクエストをいただきましたので、各所にですね、お願いして回ってですね、こちらどうぞ。どうぞ。ガロコラボ。Oh, nice! That's a Garo collaboration. I know a lot of players that wanted that and didn't believe me that it will come back. Garo collaboration event returns. Ah, that's nice. Last time I only did the Bard one, and people were jealous because I had the butterfly in my ears, which work on Qyorria.
So it comes back with new achievement titles and gear set for Shadowbringer and Endwalker jobs. I don't see a date, but I guess it comes back in 6.1. That's really nice, to be honest. I will try to grind everything and every month. Back then there were a month for each game mode, I think. 権利の問題があるんでね、ちゃんと確認しなきゃいけないんですけど、コラボ PV をですね、久々に見てみようじゃないかと。なんと編集は本職の That's really a good news. やってる方に編集してもらったという PV を久しぶりに見てみましょう。はい。それでは。And that's also something not a lot of players didn't see. Oh, that's a trailer. The 5 years old trailer of that collaboration from 3.5, the first time it was announced and made. That's really nice. はい、ガロとファイナルファンタジー14のコラボ。They didn't give a date? はい。というわけでですね、まあこの PVP 大きく変えるっていうタイミングで、ちょっと間に合わないかなと思ってたんですけど、But it seems that's 6.1 that's confirmed, so you should be saying, I am happy we made it in time for this collaboration to come back for the PvP changes. Thanks to everyone who made it possible. ビデオめちゃくちゃかっこいいですね。これね。They had a lot of requests for this collaboration to come back. はい。というわけで、だいたい今日その 6.1 に関してお伝えしたいところとしては以上かな。Yeah. You can sound my character. I literally didn't move since earlier. I have that butterfly in my hair that comes from that event. That's really nice. And I think... ということで、最初のお知らせに行くんですが、 I think that bow come from this event as well. まあ何を流すか存じておりますので、よろしいですか？コールをしますか？ではお知らせ第一弾です。Yeah, that comes from the event as well. The bow.
So a Primal concert in Japan in June 2022. Live in Japan Beyond the Shadow. Yoshipi commented that the announcement part of this live is really packed, so there are a lot of things to come. ライブインジャパン。はい、概要をお知らせするので、シャドウですね。パワーポイントお願いします。はい、タイトルは今吉田さんにおっしゃっていただいた通り、ライブインジャパン。4 and 5 of June. 打ちまして、6月4日、5日の土日ですね、に幕張メッセイベントホールを会場に行います。ということで、こちら、画面にある通り、プレイヤー先行抽選受付を開始いたします。こちら先着ではありませんので、早めに言いますが、落ち着いていただいて大丈夫です。プレイヤー先行抽選受付ですが、概要とか詳細とかはこの後トピックスが出ます。で、そこからリンクとか情報とかありますので、そちらをご覧いただければと思います。はい、ということで、プライマルズライブがいよいよ久々ですね。6月4日5日に。そうですね。まあちょっと調整的になかなかできなくて、まあなんとかそれにやらせてやりたいということもあってですね。今回企画、まあ実現ね、させていただいてます。で、遠方でちょっと幕張行けないわとかいう方ももちろんいらっしゃると思いますし、海外の皆さんもね、日本にちょっと行けないわとかあると思いますので、別途有料でのストリーミング放送も予定しております。で、こちらはこちらで、詳細決まりましたら、改めてトピックス等でお知らせしますので、ぜひ続報をお待ちいただければと思います。はい、ということで、まずは、プライマルズライブのお知らせでした。はい。はい、そして、続いて、今ちょっと、さっきからなんかね、照明がピャッ。They announced with that the new album of the Primal Beyond the Shadow. なんか切れそうだね。ラップ現象のようなことが起こっている。すいません。大丈夫です。It will be announced in Loston. ミニアルバム The Primals Beyond the Shadow 発売。 And I guess we will get the song, well, main songs of it in game as an orchestrion. I was searching for the word. 水曜日価格2200円となっております。もう明らかにこれ聞いてライブに備えろっていう感じですね、これ。で、こちらはですね、そうなんです。なんとなく実物っぽいものがございまして、カメラにしていただいて、こちら、一応、この面だけ本物ですと言われておりますが、はい、こちら、4曲入りの、まあ、ミニアルバムなんですけれども、一応、ソケンさんに、これ予習よすかって聞いてみたんですけど、まあ、このタイミングで出るってことはある程度期待していいんじゃないかなぐらいなら言っていいよって言ってもうたよ、俺。どう考えてもそうでしょ。ね。ということで、皆様、まずはこちらで予習していただいて、ライブに備えていただければと。なんでそんな打ち合わせしてたの？もうこのタイミングで言ってたら絶対予習用ですよ、これ。まあそうですね。で、こちら特典がございまして、おもむろにこんなステッカー。ステッカー。これは何かと言いますと、よいしょ。バックステージパス風ステッカーを買うとですね、どっかで買うと、でこれは何？この黒い方は、スクエニのオフィシャルストア、イーストアとかスクエニカフェとかアルトニアとか、あと北米欧州のストアでもこちら買っていただくと、これを買っていただくとこのステッカーがもらえますという特典付きでございます。でその他日本国内のその他の流通、スクエニのオフィシャルストアじゃないところの流通は白いバージョンのステッカー、あざといね。あるということで、なんかこれ白黒欲しいやつなんか欲しい方はね、今買えよみたいな感じ。よろしくお願いいたします。ということでございまして、プライマルズビヨンドザシャドウのミニアルバムのご紹介でございました。そしてもう一件、 They will make a store, well, Primal merch, but only for Japan. のグッズ販売を開始いたします。でこちらですが、この後これもトピックスが出ます。でトピックスが出たらば、それに合わせてそこにリンクとかありますので、もう事前に、買う予約ができます。この期間が4月1日、本日ですね、本日この後から、4月21日の23時59分までです。でこちらはですね、現場で買うんじゃなくて、購入されたものはコンサート開催前に皆様のご自宅までお届けいたします
ということはすなわち、ライブには行けないわという方でも、 So the merchandise will be Japan only, but the live will be possible to see from everywhere, anywhere in the world. この辺もろもろ買って装備して、幕張メッセに来ていただいてもいいですし、ご自宅で応援していただいてもいいですし、そんな感じですね。まあ盛り上がれますからね。はい。あるとね。で、今日は、このグッズのうち、ずーっと一日中、よいしょ、カメラにしていただいて、この T シャツ着ておりました。これがグッズの一つ、ライブの T シャツ。これ L サイズです。今日は L サイズを着てみました。なるほどね。これで俺まで着てたらライブやるのバレバレだ So the shirt that Marble is wearing is from the merchandise. で、気づいていた方がいたのは私も知ってるんですけど、ここにずっとライブインジャパンって書いてあったんで、これがどのぐらい注目されるかされないかで、私ずっと実はテストマソンの折からハラハラしておったんですけど、ライブインジャパンって程よい伝わり方でよかったです。ほんまじゃねえ。こんなわかりやすい伏線ないです。ね。はい。よかったよかった。なるほど。ということで、プライマルズライブインジャパンのグッズ販売の紹介でございました。まあそうですね、元気に大暴れというライブにしてくれるんじゃないかなと思いますんで、ぜひですね、ぜひと盛り上がっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい。で、続いてのお知らせです。こちら、どうぞ。はい。So next there is the Art of Resurrection Among the Stars in pre-order for Endwalker art book, and with it you will have a bonus item Wind Up Ragnarok Minion, which is a chip that you have at the end of you use at the end of Endwalker, obviously. So this is an artwork book with some note from the dev. It's available worldwide, and so you get a minion inside of it. It will be released in September, but you can pre-order it right now. ということで、こちら、別途トピックスやらツイートやらでもお知らせ出ておりますし、今画面でご覧いただいている URL にアクセスしていただければ、予約のページにつながりますので、ぜひともご検討いただければと思います。In September, 6.2 will be out, but they wanted to announce it right now because of the pre-order, obviously. はい。で、続いてのお知らせに参ります。どうぞ。はい。こちら、ファイナルファンタジー14エディションの、パナソニックとのコラボですね。スピーカーです。ゲーミングスピーカー。はいはい。Well, I will have to cut the stream right now. It will be an announcement mostly about side thing that doesn't concern the game directly anyway. I thank you all for watching the stream until now. I will make another video soon for a digested version of it. Thank you kindly for watching the live until now. I'll see you in the next one. Bye bye.